Di Sapat, Tegalalang. Mulai, mulai live terus. Kan? Oh, mulai. Banyak dua malih. Mari dapat. Lokasi ring Tegalalang nggih, angin. Nggih, semeton niki ring Tegalalang, Sapat Tegalalang. Ledang puniki ring pamedak sami. Indik pamuspan duéné ngiring sanget jebos. Sané mangkin puniki galah jagi nidun Ida Betara ngiring malih bos. Sané ayat jagi ngatur pamuspan, ngiring malih bos ngatur pamuspan. Sané mangkin niki duang sampun galah jagi nidun Ida Betara, masa kedi, tida nas ring pamedak sané jagi ngatur bakti, ngiring masandekan dumadak. Niki ring penghuni sané munut, kita dumun pasapat. Pura Dalem Sapat Tegalalang. Sira niki, sira niki, niki dah. Ten napi nak, ten kebus ten niki. Niki tenang ya. Nggih. Tenang, Rebo. Niki. Nah, titiang nas ring pecalang, mangda wénten ranjing kejeroan sareng kalih puniki. Malih pisan ring pecalang. Niki mangda wénten unsur sesari puniki. Niki ring pamekas unsur Limun Sari nggih. Unsur-unsur Limun Sari sareng sami. Dupa punika mangda kali sini. Canang nika lungsur nggih. Genah nika ring bedauh. Cingak-cingak nika ané sané kantun mangda sesari. Mangda katunas sesari-sesari punika. Dupa-dupa genah ring genah pasek punika. Niki sané menurut lantar ring samping dadosnya papan dumun ring sisi kauh niki. Ring sisi kaler kauh. Ring sisi kaler kauh dumun. Niki sané tapak-tapak ring samping niki. Niki ring pemuda, kita mas geser dikit begini. Turun dumun niki, sané menak-menak niki. Sané niki, mundur-mundur. Jero gong sudah mengambil posisi. Kancing, kancing. Ngidang ini, ngidang lén. Penabuh sih kan, tapi kan ya. Penabuh saking Klabang Moding. Nah, penakon. Nggih, seka kangin kauh saking Klabang Moding. Thank you. Ya, nanti tiang sorot. Dong Aka Channel ya, nanti yang zoom gerongnya. Oh, jangan kita dong. Maksudnya nggak ada obat, tapi nggak ngerti dia. Ini langsung jegég-jegég. Niki jegég, niki dong. Jegég. Kendang keramat. Kendang keramat. Rasanya. Wis. Wis. Ngenah, ngenah, ngenah. Bro. YouTube langsung. Boleh. Iya. Beda melawan. Asal belet dia nyerah. Subscribernya liu. Berapa ribu? Tiap hari bareng ini. Ada cepat gitu di. Niki subscribe dong. Niki subscribe dong. Beli Madé Jayan. Om Thank you. Om Oh, 1,5 jam. 1,5 jam. Markus. Oh, Markus ya beli. Coba beli kemarin. Jadi beli kemarin. Kembalian ke ini. Beli. Kembali. Kembali. Thank you. Tangan ini, anu, sira nika ada anu, ya. Utang kenen. Pang lu itu. Gus, maju, Gus. Thank Thank you. Thank you. Thank you. Bongkah tumangkah kita datang. Mari kalau mengganggu kayaknya. Tuan Guru siapa yeki? Durga Maheswari. Ulun sampun mangluh kita. Malih kudu Hyang Brahma. Hyang Brahma manadi ketemu. Hyang Wisnu manadi. Hyang Iswara manadi bawang suari. Kalen, angkah yogan ulun dari tanah Kahyangan Dalem. Tuan Sida, Tuan Sida, itu angkah yogan Sida. Udah masuk. Boleh. Boleh, Déwa. Tuan Guru, kemudian mari tanah, mari tanah Majapahit. Agia mamencana para manusia kabeh. Iya, can bener. Can inget anglaraken kanan yati. Mangkana, mangkana ulun tumedun pertama kaya. Bagi apa itu enak? Waduh, malah. Bagi apa nih, lawan iki sira Durga Maheswari. Bener. Bedakan itu ya, kataku. Adi apa karasané? Tantu mamah dening sanjata ya Ki Durga. Mana dibalas mati raja itu? Pengadilan sira yang itu. Bangun. Bangun itu. Jadi apa Gusti Kala? Minggir, minggir, minggir. Rekam sisi, oh. Thank you. Itu tadi tari sisilnya. Ini penontonnya banyak. Para YouTuber, YouTuber Bali. Rahayu. Wah, puang jero dini. Ngiring saba margan Ida Sasuhunan. Sané mapesengan tabé pakulun. Ida Diah Jambawati. Adané dini di jagat Midarsa. Wenang sepang. Ida Sasuhunan, yan inargama Hyang Déwa. Sampenah waluya sakadi Sang Hyang Bhagawan. Ida Sasuhunan nglaraken darma aji. Boya wénten tios aji calon anak. Makuéh Ida madué sisia. Pamekas sisiané paling mautama Ni Luh Pranacika. Yan buat kejegégan ya Luh Pranacika. Sri Rati. Waluya sakadi Sang Hyang Ratih ngalantara yan buat kejegégan ya Luh Pranacika. Kéto masih yan buat kawicaksanan. Sampenah waluya sakadi Sang Hyang Saraswati. Mapalemahan dini di jagat. Nah, kapesanan kéto. Paling melah Ida Sasuhunan aturin mau. Jagi tunasin bebaosan. Dong Déwa Ratu. Mamitang guru titiang Ratu Sasuhunan. Kapidurus medal Palungguh Ratu. Niki titiang sampun siaga. Oh, iya. Dyah Jambawati makaharang. Dong Déwa Ratu Ayu Dyah. Titiang Ratu, titiang rauh tangkil. Duh kapan titiang dong Ratu? Nyanggra sapunika. Iya, gelem-gelem ri pamikiran sira ipun. Duh Déwa Ratu Agung sayuwakti titiang. Risapamijil kalih Ratu. Yén inang damayang titiang, kamenah waluya sakadi pati Ida Betara Siwa, Ida Betara. Ayo, muji-muji pariwara. Boya ja titiang mamuji punika kawéntenan. Pariwaraning condong ingang itu. Titiang Ratu. Adan kawingking pariwara. Ayu titiang wantah saé, durusang ngamarga pariwara. Ayu mangedoh ingang itu pariwara. Oh, iya, titiang doh Ratu. Pariwara, ayu mangedoh, ayu mangedoh pariwara. Oh, iya, titiang doh Ratu. Wénten iriki Palungguh Ratu. Napi sané mangkin wénten bebaosan? Napi taler wénten pikamkam Palungguh Ratu? Wantian mangkana saturan pariwaran. Adan yang ujar sira tidak. Titiang, Ratu. Nora tulen sangkalikanang garjita marut kalikanang werdaya. Ai, nénten wénten tios, duaning ledang matambah-tambah kayun Palungguh. Napi sané mangkin? Natan anu lén apan sida maka patmin ira Sri Naranata Medar Sepura. Sané mawinan ledang kayun Palungguh Ratu, duaning sampun sida alaki Ratu sasida Sang Nararatu ring Medar Sepura. Ya ta sida angawasa-wasi marunten ikanang madarsa. Napi malih Palungguh Ratu, mrasidayang ngwasa-wasi ring jagat Madarsa. Wadia. Mangkana juga meniat ri kramaning sayung putra sapa panuwun. Ai, punika taler Palungguh Ratu. Éling Palungguh Ratu ning pradajana makasami Ratu. Prasama sepuya pada ngeturaken ikanang bakti tan wani lawan sing punca. Ai, punika taler i pradajana subakti ring linggih Palungguh Ratu ning wénten pura. Punimitanan mangkana. Ai, Ratu sané mawi. Wit ning sangkani ibun ta paweh ikanang widya aji kawruhan lawan ikanang sisya pada sami. Maning Palungguh Ratu mapaica kawruhan ring para sisya makasami, sareng sastra-sastra punika taler sampun kaganggu. Yata macepuk bakti ikanang sayung kalawan warunggahan lawan warunggahan ikanang sisya. Ai, punika taler pun panugrahan Palungguh Ratu taler subakti pun. Bagian nyeto mawe lila, Ai, punika sané mawinan ledang kayun Palungguh Ratu. Yen ana ning tingkah sidra. Pariwanan condong putari. Apan menget sira bondo mangkina parayu, anglaraken ikanang alila-lila asuci. Sané mangkin kayun Palungguh Ratu jaga maledang-ledang, masuci laksana. Enak padadan sira para nyanyi kepada. Nanging yang sapunika durusang mamarga titiang. Yan jegeg pakana luir maka kraman kita ngelah rapikanan pasucian pariwaga. Ai, sampun siaga titiang makasami étéh-étéh. Sampun Ratu wénten pasang-pasang limpa. Sampun sami ya, Ratu. Oh, gelas sira. Mat, akan ikanan, semua ikanan kali. Yén pada yatna. Ayo, Ade. Ayo, titiang Ratu. Sigra-sigra, pelosok kanang bakti. Ai, yang rasa, saya yang rasa. Ayo, baru ya, katanya. Ai, yang urusan, wénten rama, Ratu, angin rama. Apa itu? Ya, apa? Apa itu? Gong, dibi sing madingang gong tawang. Bos peteng nyetel. Kanti jam 2 tawang. Kupet-kupet mata. Jenengé sing matur ya. Mamitang nugraha titiang Ratu, risampun putan palungguh Ratu, ledang-ledang ring puri punika taler sampun masuciang. Dados jangan-jangan pamargin palungguh Ratu, dados kadi ocot mungkata wedana. Napi mawinan Ratu? Mangkana saturan paliwaran ring condong. Minget-minget wah sira Diah Jambuwati. Muang-muang pustaka. Rinasa tan penggalih yaya titi sira Diah Jambuwati paliwara. Muka kelus lemet tawak méméné inget mémé tekén palungguh paliwara. Kisah uli purian dadi rabi ini di Medar Sepura. Kadén nekel patuh, wiréh idupé mamadu paliwara. Kadén nekel patuh tresnan beli Prabu Medarsa, tekén nang mémé, tekén nang menyang. Mabinan kadi rasa yén rasa mémé. Duh, mawin mémé ngawinaya. Nyengah empang mabesik ten tresnan beli tekén mémé. Kabisekan mémé madun mémé suba kanti mati. Disubana mati menyan madun mémé kadén nakel nu tresna luung tekén mémé sing. Né mawin. Kadi rasa tanpa guna, mémé ada dini di jagat Medarsana sing ada wajib rasané. Tumawin lantas mémé wiréh nawang mlajin ané madan kawruhan kawisésan. Sepalan. Cara mencelep dieh pang sepalan belus. Sing ya beli tresna tekén mémé, gumi dot kuasan mémé Medarsa Pura, dot mémé ningkangan gumi Medarsa. Kadén aluh kudang sarana, kudang naya, kudang wiwéka suba jalanan. Pang séda ja Beli Agung sing idang. Kanti kesah I Beli Agung ditu jang di Karang Kepatihan, becicing teteneng I Patih Sudarsana. Sané mangkin Ida Iratu ring Karang Kepatihan, kakebit antuk Ida Patih Sudarsana. Sing idang mémé nyalan sarana wiréh, duh, tongos yané sing majalan sarana tawang. Yén nu di puri nu aluh ban mémé nyalan saranané. Ngiring suba nawang. Kebisan I Patih Sudarsana celing sajan. Cara lindung celing. Sing idang-idang nyalan sakit ati. Pang idang ja mémé lakar matiang Prabu Medarsa, pang idang mémé nguasan gumi Medarsa tawang. Sané mangkin punapi kayun Palungguh Ratu yan kadi puniki wicarané? Daya di peteng sing idang. Daya lemah anggon jani. Ni ada sisian mémé sai pranacita. Iya anggon jagal, iya anggon jani jalan. Kauh iya Pranacita lakar ajak lima petetiban. Angin yang sapunika jantos Ratu Hyang titiang ngawadin titiang Pranacita. Yan mangkana age, sirih butuh ngantet ken marut di tanah raja. Ai, durus malu, Pak. Nah, pang sing kasep i dewek paling nah ya Luh Pranacita jani kaukan ajak tangkil. Nah, aden mbok Luh Pranacita, Luh. Dabdabang, dabdabang dewek Luh, kapanika yang tangkil ring Ida Sang Sunan. Lah, penonton. Uduh sira kakang. Dong, Déwa Ratu, kéngkén, Dong. Aduh, kita malu. Duh, lampah ingsun. Duh, kapan ngodok ngedot pejalan, duh, nah lautan. Aduh, sira tata. Men kéngkén, Luh? Aduh, kita nangis paring. Duh, kapan mau tuna yatna, tuna siaga, Luh? Ingsun, di payu lumas. Nah, lautan-lautan mau ke jalan. Nah, Luh, Luh Pramodita. Ada ngeluh ini ajak Mbok jagat Dasapura. Pinaka sisia, sira pakulun sasu. Nah, sasu ini iraga dadi sisia Ida Sasu. Sang Madurgama, Pradnya. Ayo. Serahina Ida Sasuna saring-saring sastra. Nah, sedeng ngelah pesan tu, tekan lain itu. Pak dina jani pesan tu. Langkir ring Ida Sasuhunan, duaning ada rauh Ida Sang Rahat tu. Iya, enak, kebuli lampahin. Nah, lautang majalan, majalan. Anyar Ratu Sasuhunan, niki sisian Palungguh Ratu sami sayang sampun rauh tangkil Ratu. Sangkaran iya. Inggih, Pakulun Sasu. Pada kesapuan, nggih, kinana kula mohon. Ayo, siapa lah, si Ratu. Ayo, Ratu Sasu. Mamitan muga asri, asri sayuwakti semamijang. Mangga titiang ninggal satra wibawa. Ngiring ya tinggal ira Gusti Agung. Nanak rana kita angadem, pamulih sembah maring iya, iya, sembah. Nah, lo, lo, perang. Coba ketemu sekali, nah. Bang, bang, iring, iring, satu. Paman, suksma, aturaken anakku. Ai, matur suksma, titiang Ratu. Titiang pun, apa anine, ngaken yaya, citrana. Ai, sane mangkin purun titiang mataken. Napi wenten baosan Palungguh Ratu mangkin titiang rauh tangkil? Ning mara sisia wandang lawan. Teka tangkil teken meme apa takon malu gae kawange. Nanak rana cita yan mangkana rengenan mangke ujar sira kira. Jadi menang, menang, no. Kéné, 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 kéné. Wiréh ada mabuat di mula lakar raosang mémé Kapil Déwa. Sehingga lén wit sangkaning manas tapa, duh kita sepet ring sajeroning pikayun mémé. Wiréh sing nyidang mémé lakar ngalahang sakit ati mémé, dot lakar nguasang gumi madarsa. Uli di peteng sing majalan ban sranané. Né jani uli lemah lakar anggon ngalahang. Wiréh Nyai sisian mémé cangga. Jani mémé ngutus anak buka Nyai. Pang kema maseselah ngungsi karang kepatihané. Dija tongos genah Ida Sang Prabu, kamit olih Patih Sudarsanané, kakemit olih watekin para wandané. Jani daya anggon. Yén ka nyelomongkon kema, sinah bes lakar nyidang nyusup. Mangké kang kadiang pun. Sané mangkin, lantuk aran nyangkani. Ini budaya jani. Wiréh Sang Prabu sungkan, sakit. Nyai nyandung dadi banyak nuju penepi sinding. Yén nak sakit, nak gelem, pedelo angkemu apa wampa. Wiréh dina sing ngelah raja bana, sing ngelah pipis di kalatuna, yén ngatur pipis, ida maperandan madué. Jani cihna bakti kema ngatur rajana. Ring linggih Ida Sang Prabu ngaku panjak uli penepi sinding, ulian baktiné tangkil Ida Sang Prabu. Wala kéné. Melang. Wiréh diajeng itu. Suba isin namanya sarana. Sarana pun nunas ngiwi panunggan Ida Betari, mémé kapaica sarana anu madan cetik, cetik itu pejang Ida Betari dulu, cetik, cetik madan cetik Durga Maya. Apa mawinan madan cetik Durga Maya? Cetik itu sarana, Durga itu paican Ida Betari Durga. Maya itu sing ngenah. Sing dadi nak lén lakar maka tengrayun itu pang itu mangkung jauh. Pang sing ketambah dayané. Ya, sanggup nilai ngalang pitah. Singgih, pamulun sasuhun. Ari kapan ingsun tihang nedeng? Duh, kapan titiang nénten ngiringang, nénten ipun kapan? Aduh, ari kalaning waya. Satur tiang matohan. Titiang nénten takut ring baya, matohan adep titiang Ratu. Waduh, sigria. Antian, ya, lila tuas sira ibu, ri wus rumungu punang saturan. Wara jadi pesajan, pilih serana itu. Rayun itu suka sayang-sayang, ini matani perantau. Masih kadi anak-anak, kemo tutup perjalanan ini jadi ganti-ganti fungsi dalam kepatihan. Maka, tutup perjalanan ini. Pada, pada ingat itu pariwara. Tutup. Céngcéng ijo. Sambil dingeh munyin céngcéng. Aéng joh ngoyong. Hai. Bangun. Bangun. Jeg gelem aja. Lén suba mengkeb. Muani dingin. Dini ngalih bayu, eh. Hei. Ngaba arak apa sih? Ngaba arak apa sih? Ngaba arak apa sih? Apa né bedik kéné? Bah, wayah né. Wayah. Gimana cedik, Bapak Haji balik? Ijo jak ajak magamel, ijo ngaba arak sing kanggo. Lega. Lega. Ngaba arak apa sing? Ngaba arak apa sing? Gobané apa seming, timpalné barak-barak, gobané ya seming. Enak dong, enak. Cek, cek, ding. Kuangan arak. Pendek. Kerja. Pas liu tuh. Banyak hasilnya. Hah? Pendek. Apa arak, apa botol biasanya rem. Minum. Apa tuh? Bisa aja minum. Ada seminggu bawa minum. Biar. Duh, wah, ngarak. Nah, sekarang mah, cak kecerit, kecerit. Mahal sana arak dini lah. Keprit, keprit. Dong, ya. Engal menék araké ke mata lu. Iya. Gemulah. Ketaksan sebenarnya bahasa. Bentuk-bentuk kan. Woi, Mas. Ora cuma dulu. Pakai batas. Tuh. Usang nak tangar makanya cang dini. Cedik bené begitu kena. Cekan. Masa encah. Ya maka tangan tuh. Eh? Siap. Adi nengil. Milu saka gong pesik. Nah, pesu arak né, Bo. Aro nyak arak gobané. Eh, nah, yé nyambah di balik. Cua. Ci. Ci. Pesekan. Nggih, nggih, lurus, lurus. Nggih. Cuk, cuk. Nak ujian tuh. Jadi ujian, cuk, cuk. Cek, cek. Asal ngajak penabuh, dulu-dulu, kéné jadi jejak hamel. Apa bin di Kelabang Muding, jak ati benyah. Karpet kilah benyah, mana kesikan gua. Amat ijo datang ikel, jak. Né beranang gedé, Bayu. Beranang demen. Cek, cek. Ci. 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 Cu. Ci. Ci. Wadah. Cek gelem aja. Cek gelem aja, magaé cek gelem. Gelem, gelem. Ke dokter, ke dokter. Dan semua berat. Ada ngubuh céléng di rumah, sentrat, makan. Kéngkén kalau negak di dian ini. Bisa lagu ngalih tongos. Ya, di dian ini ngoyong. Cuk. Ora selegu kena. Ana ranang sing ada lén. Lah, mabunuh legawe demen. Mawit sangkaning ada dini di jagat Midaksa. Ngiring dané Gusti Patih Sudarsana. Waduh. Kabinawa luih pradnyan wikat, wigakta dadi tapeng tata. Atpada nyaraka Ida dini di Karang Kapatihan ngemit Ida sesuunan kala Ida sungkan arahat. Yén arasa kaluihan puri ditu di Puri Midaksa. Sing ada sida ngasur, sing ada sida ngalah. Kéwala lemahé kalah kén petengé, sawiréh petengé nak ngidang mawe wiwéka punestian. Né, ranang Ida sing ngidang jenek di puri. Awinan ini lantas di Karang Kapatihan. Yén di Karang Kapatihan rasa mamal roras. Akuda angin macelep, ana rupa desti sing ada sida nemus. Oh, awinan ngriwit teka demen kena kene. Tuh, raos kepada nunggu itu. Sing gelah-gelah penyambatang isin demen. Kéwala sebet, sebet cecek. Apan manyama ajak dadua ajak itu. Sing kén patuh itu ngrasa kena itu. Loh, musuhan baju tu pada jak sana ya. Siap memulia sekian. Memulia jiwa kan. Ngerti tuna mekar. Bawaan panca Mahamudra. Yang sarida ada purwa. Disuah tongos mumun di sirah, di sirah, di sirah. Nyén ya. Lah, kuning-kuning. Bareng. Sekarang deh, sekarang 12. Patut puati. Apa-apa ngalih. Leleng tekén ané madan kawigunan. Nak alih salah. Nak cenik-cenik mundur, nak alih salah, raga pesu ya mencela. Nak cenik. Enak. Ayo, dah. Aduh, bakat candé cindén kelemah lawan. Ayo, bener-bener. Dah. Lo nakal. Dah, dah. Lah. Lah. Wah, ya. Nang naik kakak ngatur ayah. Bro. Bro, ping banget, titiang. Rasa tenggilang, rasa bakti titiang. Jero panglingsir tiang melinggih, tiang ju, ju, aksaman. Iki sing suling, Cing. Cenik kamel. Iki sing. Ngoyong, ngoyong. Adé-adé. Ini kalamun cek lebang bulu tangkis. Tuh tiga bebetek pergi naun. Iya, ngoyong ya. Ini tadi macam-macam orang boyeh ye harak, nyapa kadén sih. Sang ye nyam mau boncah pun bakal. Dah mau bising-bising ngejang nitih, lagu teh manunas nitih. Dikit belang matan regino ya. Woi. Penabuh. Hah? Cingaknya. Ya. Sing balep penabuh luar biasa. Woi. Nek. Keke kerauh bubu. Wong yang ngayah. Ah, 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 cret, cret, begitu. Ledangnya begitu. Keke, wih. Gambalan tiang jero. Tiang nak jelema. Jadi mulut temennya. Harus seimbang antara gamelan musik dengan tari. Karena musik adalah pengiring. Halo, mapan raga ida tanang tangkis tangkep. Kedung karang, isina adem, adem kanan, adem kiri. Isi agem. Dan dia isi agem. Isi agem, isi obeng. Apa? Agem, obeng, balik. Biang agem, yuk, biang agem, raga. Biasang, biasang. Ingal, nak. Jero mangkul cang kelas pik dhuwur mligi. Alon-alon magebuk dan ini lepos. Iya, ilang-ilang matanya debu. Aduh. Nah, dia kuburan. Ngelumuk. Linggih mejang. Nggih, nggih, nggih. Ya. Kan itu cikal ngoto tuh. Ngiring. Minyak nanti dalam di belakang. Oh, iya. Ngoto. Nah, iya. Boyongan. Mati canjakné ngrambangin. Pantekan muring nih. Kan ngawi-ngawi niki. Kesuwen. Mémé. Mama mémé. Biasa bisa magamel, aja magamel. Aduh. Nanah mémé. Cok, dini mengkeb daksina, nak paling Jero Mangku ngalih daksina. Itu daksina. Ya suwun ci daksina, nak ilah-ilah. Sombong beli nyuwun daksina. Sing met-met nyacap nyamuk, ngidang nyamuk nembok penuh kedék sepet. Ngidang tembok nyaman menék, beneng ringking bedé basang, sing nyak ngamah-ngamah nyamuk, beneng kelengkel kedék, jelema orang betul. Cek. Nas, né, tersinggung, iba luung ja di pergina gitu. Dicelik saya. Aja rumah wak di peneca dauh né di payang. Dia misi menjemput mara bete, misi malik kat ngigel dini kat sapat. Bé misi cang jemput kemo, negak motor bé di muka, negak sandal ibu dan cicing di misi. Ada. Uli satak tepuk tadi pergina, ija bepipis eh. Mana lagi gaé mikro gitu nah. Siap. Pribadi satuan. Ini siapa nih? Ini orang daksina. Pribadi itu. Mun. Mun saja cang jemput ke payang mesti. Saja. Cang orang mun benah nih. Saja menjemput mesti. Saja. Dia jemput. Duh, tadi hati ci di muka umum nyelih encang. Melah cang satuang kapah-kapah. Sing ada melah. Inget nih banci. Ingat. Ci uli jumah nyemput cang kemo ke ranci. Kebayang. Man? Aduh, cang kedini motor ci kedini. Di Tegallalang sepat. Busan ngelingkung di Seromina. Apa di Seromina? Dagang lis. Pertamina, Yan. Betul, Bu. Ngelingkung di Pertamina, kan cang liang lis. Motor kan? Inget tuh lah. Dia liang lis. Cang. Beli liang lis. Man aji kuda beliang lis. 100. 100 beliang lis. Man ibing kuda ji lepis. Saéka. Beng kena belah aja. Anggo. Jani kecek iko nih. Bener? Binya uliang cang 100. Bin puan, bin ngigel, uliang cang bin 100. Bin limang dina, bin ngigel, yén uliang cang bin 100, kan ci mutang 50. Yén uliang cang? Setonin ci mutang, bang, malu cang bin 50. Langsung mutang, ci. Senget ati lelek ati nyilih. Nyilih idup nak mutang, lén aja nyilih. Gelar gelur mai ngigel gumi sapat gumi seni ngabok kamen jak melen wanan celana ratu dadi pergina sasur tiban. Sing idang beli celana nang luung dia. Cuh, ginjal apa saput luung saput pelinggih di ajeng. Udah gede jeng lah ngelah celana. Udah ngelah celana. Nenem. Ane luung jabo. Ini bebeling luung. Umah ndak apa-apa. Ini celana besuut mumbah. Ya suut mumbah kedas. Suba suud mumbah. Ya, suba suud mumbah pasti ke kedas. Suud mumbah. Kedas. Tapi. Tadi gitu. Basa sendai mumbah, besuud mumbah. Oh, ya ora. Gumi seni nih ya. Sing gumi seni. Dini diajak yang mau. Sing saja. Tadi sing saja. Yén saja dini gumi seni, cang cang upah. Oh, yang saja gumi seni? Cang cang upah. Udah cang upah. Baos, raos sang panitia, mangku kayang tiga, raos. Kejaba ngalih beli, ngalih cang. Kékén baos. Ning, ning Wayan Ketut Kartala Tingking Wingking. Potoyan karya agung dini di kayang tiga. Teka, rauh, yén tangkil ngatur ngayah, sing ada ngoré nak mupah. Ngayah, yén satya bakti anggon. Siap. Sing ada mupah nih. Lantas, sang sing idang beli celana nih. Gitu. Yang raga ngigel, anggon badan tandang, tangkes, tangkes. Nih tinggal. Adi ilang penabuhnya. Tuh, bebedik nak minum naik. Bo tinggal megama pang anu tuh madan tegak tabuh. Ini penabuh sing lagai timpal lu yang apa mulas. Demen nanti gitu. Oh, demen. Demen. Nah, apa demen? Naik dak megama kok nih. Oh. Peno kan di melinjar, meleketik bobok di ben tengah tuh. Lantas bisa ngebok. Cang ngebobok sing berat, cang ngebok, cang sing disampo sing. Apa? Apa nih sampoin sih? Nu samah jenggot sih kenas. Nah, sing cang lah beli samput, idong cang mesuah. Ada ben nyangeteng kedik suah itu. Adi kena? Bungkar suah ya mancing ini suah ke dinasi. Kedék suaké sing maan gaé, ya, cang. Sing. Ya, dari begini, cara jauh, sing dari Salung gelung. Sombong. Buktikan kalau memang kamu orang Gianyar yang berprestasi seni, di mana kamu lihatkan, kalau tidak di tanah kelahiran kita. Sapat merupakan filsafat seni budaya yang kita memang punya. Buktikan yang bisa meninggal. Cang kutu. Matulih ngaji, matulih cang kanti benglah cucu. Yang jadi neken cucun saya. Iya. Guru. Guru. Guru paket take tapa demu masih gitu. Lah, lah dah. Adi be apa tuh? Di jam nih. Lah bedog. Di pura nih. Nying orang di warung. Jangan nyeri tengah lah di pura. Sing dadi raga mencacaki, mencakacaki. Sing dadi raga mencaci maki. Mencaci maki toleransi agama, tujuan agama, mau satu menjaga itu. Agamane orang kuang, agamane orang luung, maka jadi raga kuang dan luung sing ada. Dia nyelek anak lain meraga, bener. Pasti raga anak lain ngurus Bali, Bali, Bali belok aja melengah ingo. Nyén kuang. Hah? Nyén kuang. Raga né kuang pang bisa menghargai orang lain. Orang lain pang. Bukan beci kuang lo. Kuang apa? Kuang bu. Nah, lihat gondrong ibu. Nah, kira asa gundul. Tiga. Iya. Orang aja, apa kal pesun nih, apa pesun? Sih? Bayong, bayong, barong, bayong, bayong. Adi uyah cang dia, oi. Tidak pun teka watang-watang, berkata kapal ani. Cang hidup. Cang jelema hidup dulu cak itu mah. Kamal jauh, kamal lagi nak bangkau, cang. Aduh, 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 pak, dong, pak, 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 kaplar. Aduh, pak, dong, dong, plar. Barong, barong, barong. Sing nyak lima dua. Sing nyak, sing nyak. Iya. Hei. Baru goyang. Iya, cepetan, cepetan lagi. Kan nyaut tuh, Pak, tuh, Pak Plar. Kan ini mau kenang, mau ngajak nih, bisa. Kalau mau gamel tuh, nyemak kenang, Bang, sing. Rago bakat gamelin, Pak Tuplar, Pak Tuplar. Nah, benar, ulun bo mitih, pang dadi nak kene, nah. Cang abo ke sing berat. Yolas, cang gamel berat. Mati bana. Oh. Nah, rago semah jero bina. Dasa tiban tiang boman ngayah dini, kemudian ada rago. Nah, sebenarnya. Yang saja raga dua, yang sesakti main angon mantu. Plar, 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 plar. Kéngkén nak wani alih dagon mantu, sing ciri wak sing bisa ngaé penak wani, cang jerit sing. Bareng ini wani. Wak panak wak luo-luo masih yang. Dia gede kukul sing bisa goreng aé. Kita pukul ngampet katanya. Tulis lah 17 Agustus, terus liwat. Cuma cicit. Medek. Aja, ibi mengejar satu. Jadi pemimpin upacara. Karo veteran penglingsir nak, sing nak bisa bahasa Indonesia, kan bahasa Bali atur. Di Gianyar, jani, nak makejang lestariang seni, bahasa Bali yang baik dan benar. Mani yang lagu apa ngajak alih-alih penglingsir lén dia ngomong aja. Dia nak bahasa Indonesia pokoknya. Guru sepatunya robek lanang pembantu les. Nak banyak pinang, lato-lato lagi kena jual pun enak. Ya saja beli kan artian bahasa Malaysia ke dalam bahasa Bali. Maman jatuh. Terus omong mereka bener nak kewatin bahasa Bali ya. Oh iya, mentora aja ngerarang keliling, ngerarang keliling. Lekad cang di Bali semua nyungi bahasa Bali. Oh, sedang. Artinya dalam bahasa Bali. Nah, kang uning beli ya. Apa aja orang yang dalam bahasa Indonesia beli dalam bahasa Bali? Nah. Sing bisa empok cang hut ber. Kenapa? Sering, jreng, gol. Nah. Nah, aja jangan nah, ngomong nah. Jumpak, jumpak. Wah, tekempor ya. Artikan ke dalam bahasa Bali yang baik dan benar. Kepada semua pasukan, siap, gerak. Majeng ring Nyan. Makejang pareredan. Siaga ngraris. Semua pasukan maju ke depan, dua langkah, serong kanan, kipak kanan. Gerak. Aman tuh. Makejang pareredan. Ka arep duang tapak. Nglingkung ka ngawan. Maingguh ka ngawan. Ngraris. Semua pasukan disiapkan. Siap. Gerak. Makejang pareredan. Siaga. Siaga. Raris. Komandan pemimpin memasuki lapangan upacara. Maju, jalan. Pengurus odalan. Aduh. Pengurus odalan jalan mangku beli. Pemimpin upacara memasuki lapangan upacara, maju dua langkah, serong kanan, strip, miring, garis miring. Cing jelema ni. Pengurus odalan. Wah, ya matan itu. Ngranjing ka genah odalan. Ka arep ngojog ka ngawan. Ngalih ka ngawan. Aris. Berikan hormat kepada pemimpin upacara. Hormat kepada pemimpin upacara. Hormat. Duduk. Lén menéang lima majeng ring pengurus odalan. Meraris. Siap, gerak. Siaga ngeraris. Kepada Sang Saka Dwi Warna Merah Putih. Hormat. Ring Dwi Warna. Ya. Mau kita ngeling. Nak veteran. Kepada Sang Saka Dwi Warna Merah Putih. Hormat. Gerak. Majeng ring Nyén. Sang Hyang Gober. Makipa kemanggut. Meraris. Gerak, gerak. Jejak. Meraris. Pemimpin upacara meninggal lapangan upacara. Pengurus odalan mati. Pengurus odalan. Dia sampai mati. Mara masuk ke lapang saget mati. Nak pang énggal koné. Eh, bangké-bangké nak bom jalan ada foto. Mimpin upacara, meninggalan lapangan upacara. Pengurus odalan mati di tongos odalan. Tadi mati dia. Pemimpin upacara meninggalkan lapangan upacara ya. Oh, kadéna mati. Pengurus odalan makaon saking genah odalan. Pasukan, semua barisan bubar jalan, gerak. Makejang pareronan samrat. Nggih. Ngapa nak galah koné to? Oh. Samrat. Saja ngraos raga titiné basa. Pang sing ulian nak kedék to ngaéna raga uwug, nak nengil to lingsir ling inget sir suara, nak nengil to madan suara apa saja tawang beli. Mula nak kedék to ning ayu bagia apa saja nak. Kadi sungkan Ida Sang Prabu lah. Ada lakar dini di Karang Kepatihan. Kawawa antuk dané ratian Patih Sudarkana. Kéngkén kayun utawi pikenoh Ida. Lan atur. Sugra, Ratu Gusti Patih. Medal, medal, Palungguh Gusti. Ampura. Wau anggén titiang ngedékin bayu punika nyiptayang bakti. Nggih, tedunin, tedunin banyak lagi Gusti. Ih, sada kalanira. Warnanan mija. Rakriana Patih Sudarsana tanan wana. Inggih, medal, medal Ratu. Iya, Ibu parek syukur guru, sareng masuk ati yang gedung sampun saya. Ini paman, ini paman hidup di karang. Mang tanpa batas, tanpa senger, kéwala. Ada ané nyengker, dosa paman ané boleh tanpa senger. Iya. Jangan pernah belajar apa-apaan itu. Inaning saya, aduh, di Buana Agung. Masih ada dini di Buana Alit, Paman, Pangidang. Tiang aliang diundang tiga pur buah suah. Kabawa antuk wibawan. Lagi acarakan ulun kita mati. Titiang, titiang, Ratu. Gusti, pada kedua saya. Ayo, mantu. Anget kali lampak. Jodoh paman. Yan paman bakti bakto paman. Lah, dinding. Telimu isin guminé paman. Ada kejut, ada kajut, ini kau buang di tengah. Uduh ceraka kita makel. Iya, iya. Ayu nunaning pari. Doh kapan yang ngedoh. Tuna ring sida pangapkan. Sakawénten sabahin titiang. Manawi prasida titiang ngiring ratu. Yan mangkana lah pada kawin kena. Bakal kena bilang lah kawin kena pemati dane Gusti. Titiang aku ngiring Gusti. Sat, sat, betul. Ayo, kang lagi. Jejenar perbawan Gusti Luwih, kadi kembang kucem mangkin perdana. Menawi wénten salah atur pada Gusti Baldana tiosan. Maka awinan kadi mangkin ten bingat kadine sampun-sampun. Titiang, iwang titiang ngaseng pangampura nikain Ratu. Sojang nira sangkenan. Inggih. Celaka kita mangkin. Titiang, napi makawin dados pemangkin? Titiang kena osah. Ayo, kita salah penakut. Doh, napi makawin? Mapan sotanikang gati ulun pinaka tanda inggih marikanang medal sepura. Kawéntenan niki ring jagat. Tapi boleh nganggo di jagat. Midarsana gantung. Pamekas ini di karang. Mapan sotanikang pinaka tanda. Pang surut-surut angetiaken kunang jagat raya. Kadén beli dadi ban raos lo. Dadi lantas penggawa. Ini bala iwadua kang saja ya. Mula sutane dadi urip dadi lantas. Jiwa pramana pinaka toh lamakane kasidang kerta. Wantah sapunika, janten paling ruci masalah sira menawi malih. Binanda. Inggih sampun mati-mati. Lawarana magawe sungked di kamangka. Nah, inggih pilih. Kadén paman amonto marasa nu ada gatel. Jenik tiada di jenengan. Napi puniki? Pira kunang lawas sira, sira Sri Narendra. Kawénten Ida Sang Prabu. Akenaning lara roga yanana sira mararikanang raja. Dija ya mirip penekan baina dados Gusti sesuwun. Teni sungkan. Apa ya mirip makados? Nimitanian ana sanyani ulun lamakane sira Sri Narendra. Jenek ingkene mararikanang ratu. Maka hawenan lingga-linggih ratu palungguh Gusti Ida Sang Prabu. Riki jeneng riyin Ida punika. Mapan paman. Iya. Mararikanang raja natan uruk kaden. Maka wes wang irsiti. Apa maka hawen mabuk kebenung tiang paman. Ngadatang Ida moranan, mogisir, mapan nyanu jeneng di puri, nak ngéngkén sing ada metu penyakit, ada né bakal ngaba usada, ada né makeneh, makeneh itu nak sing kena. Yo, sing kena pun petangkin liu, yén nyén kang ngaba serangga. Sing tawang. Mah bener cerake. Ya. Nimitanian ingkene lamakane kasidan gatin ulun anyang apa sira. Awinan palungguh Gusti kewenangan nyengker kawéntenan puri niki. Maki sapunapi ento tuan nak hebat punika abot binang ring kawéntenan namun jiwa pamanané Ida Sang Prabu palungguh Gusti dados bangkang. Ayo sangsaya paman. Enten. Mangkin nanaken ikanang bala peka sedaya lamakane ajaga-jaga balik. Sing dadi bantian, paman. Mun ada ya kena berkenaan musuh, uli dija teka. Oh, ya tiang ngemet. Adi Ida Sang Prabu nak di sisi nyén kadén mengepar. Cara cai itu cara beli masih. Tadi ya tawang ngalih kal teka nak suwireh iya memecah. Sing idang aku nepuk ketika ngawang. Kenapa? Jabat Gusti Presiden. Nimitanian saya mangke ayo wehakena wang waneh dateng majeng balarikan. Ini. Tuh. Ini nah. Kadi baos magebag majaga sira uning wénten nak mangkin udang siu kadén ampun nangkin. Jani ngaé penyengker. Nyén jo liwat mai doang yén kebang periksa malu gitu. Nah, di samping itu jangin né madan betina gitu. Apa tuh? Tenget, tenget ini sengker. Né jangan ini kesengker. Jangan pengawa. Kena ban itu narasan buah ya kena. Paman. Ya. Napa di ulun juga anruyaken ikan angasi? Ya, yo. Sira pehaken ikan angasi. Ada asu pesayang puri ini. Dia ngelah masih di karang kating asu. To masih bakal iring kalajak menado. Nak sing ada luwung ke jumuh cicing to. Alih juh, alih dalem, alih matanem kena betul. Nak dueg, jenis sing lep marasa. Yan mangkana komo, kita nana kenikanang palasi. Oh, titiang mangkin empu, asil duwé gitu. Nah, bener. Dan tiang ubo buluk nih, kan itu. Kon kuasira jaga-jaga malu. Oh, kanan-kanan. Oh, dan tiang ipun mangda magebak, menjaga betul. Nah, bener. Dan kan melinggih kalau begitu titiang. Ulun ngantiaken. Inggih, melebot pun aku tak. Yan mangkana nak pada sira. Mula kebrayang. Jani angkat tugas. Empu, asun, yang paling sing, yang paling sing demen iki cicing. Empu cicing, lantas. Yang nak cicing, nak dua bisa selfie, selfie. Cing selfie, bes karwan, kelimpetne gede-gedene. Rajin, raga. Hah? Sing kéto nang mau gulung. Mai, Mang, Mang Muda Lara. Mang Muda Lara. Ya, Kadek Sofia. Hah? Udah, cepet pintu. Ayo, ayo, cepet, cepet pintu, eh. Kanan cicing, weh. Lah, anak abang itu di celana, weh. Ya, mulu apa narang sebut weh. Nah, main, main, main. Oh, sebut tiga lima tahun. Itu uruk-uruk. Main, main, mamang modal arep. Ini, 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 beli. Mapan unen duet puri. Hah? Becik sayangan. Suba sai-sai latih. Uruk. Neng malu, sakonen uruk. Oh, maam. Oh. Dah, tadi masa tumpah dia tu. Oh, tadi ci. Cang uruk yang begendeng dong ada yang awak pisau. Nu inget tapi sing. Oh, iya, jelema. Nu, nu. Desa jadi inget tapi sing. Satu, dua, tiga. Dadi napa magending? Dong adén awak bisa lo. Aja. Adi ngeblong ngas impal. Jadi gini. Yén apa gén gending itu cang lah upah. Begini pintu, ha? Wong adén awak bisa, nah. Oh, inggih. Yo, ngadén awak. Kaing-kaing dan itu. Wih, benar. Nih, apa kalah tuh dan. Latih bener. Sekali ngang. Mapan beno dadi asu, duwé muli, sayaga. Ada musuh uling kauh. Sing apa muni siaga, siaga? Hah? Ada ling kelod siaga. Uling angin. Berbaris. Siap. Gerak. Saya ingat di mana dari cicing nih. Siap. Gerak. Hormat ada nih tahu. Diam di tempat, gerak. Gerak. Apa gerak, gerak gitu? Hah? Lencang kanan. Gerak. Nah, kanan kan kanan. Angkat kanan. Kanan. Wah, lengah. Kanan. Nah. Hadap kiri, gerak. Ini mulut cair, itu ritual. Bibir dibalik. Oh. Déwa lo yang ledek engko bisa dia tuh. Sesaisan ya mantan tetanem. Belum. Jadi tes uji ya. Apa di pori nak bak sesikepan nih? Nah, tugasnya sabuk boleh bakat tamu tanem diangkul-angkul bakat. Jadi, oh, aduh, ale, berjalan ini. Yes. Apa bakat? Mau ale. Nyedeman mana dia? Oh, deh, dulu tuh apa nama? Itu dua yang pori panggalan. Lagu parah kan. Tuh. Wah, raja apa kan? Oh, ini apa ini? Ya, len-len nih kuang BH pisan kok kan bakat apa nih? Wah, mantau. Jadi bisa pedalih nih. Sisip tuh. Lah sing ngalih kéto. Radar. Sing perlu. Lén ngalih ané madan barang utama, bahkan penting. Ané mula tuah mobo, ané lanang manusa setereh sakit. Niki kéné paling ngalih ke bisa. Alih, Bin, ada né penting. Alih. Ini makan roh rajahan. Ini bangun nih, makan roh rajahan. Rajahan gambar aksara, aksara pingit. Oh, misi. Makejang sastra pangiwa. Berarti ini pun tanemnya bidang apa? Ada manusia nyungkling raja. Ada madan wong picak. Oh, malik. Wéh, malik. Mai, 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 alih apa bakat dia? Bang nyak mau balik kena manusia. Yang menang apa kapan? Yo. Yang betul. Asal bang tugas, ketemu. Apa tujuan nih, apa kapan nih? Ngancan bakat. Pecah. Tadi bener memedil di kenua kapan aja sih bedil itu. Oh, kan kelas dikit, boy. Aja sih nggak dikit keras-keras. Ada mirip, ada bakat dia. Ada, eh. Itu. Ini lah majago-jago jani. Majago jani. Sini paraga, eh. Engka paraga, eh. Walau pasti tawang. Terus. Oh, saya jak malih. Yo, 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 yo. Hah? Mirip, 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 mirip. Aduh. Puniki asun luwih sampun sayaga. Sayaga. Yén bodané Gusti, ngénter, ya, luung, nak mula dané, mula ning raksa. Mangké nak ajaga-jaga, mara di kanan karang. Nah, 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 nah. Ayo, réhaken wang wanéh kemati itu, mara di kanan. Nah, dané majaga-jaga, dané ada tugas. Nyén ja ada nak soléh, saget liwat mai, ketawa nyén, demen. Mai, mai, mai. Ijo kelucuan ini tuh. Ini nama jago, ini nama. Ada nak itu, iya kena bang ada bon. Sebilang pepatah. Ah, bekas sekarang kepatih, nyanang senter. Seragen apa ada citra? Ayo kita menang. Terpurun di jam tujuh yakna. Neng yolih, Dut. Yén saja ada nak mara nanem, ya. Nyak beten, beten jik, tanem, kayak jik, lagi. Luwih betok. Duh, paman adi belian rasan pun. Aura. Ya. Nah, dia kan ada. Sebenarnya nak yo peka gitu. Ya, mangkana ayu kuehaken sira mandina. Nanti yang beli, yang ada, nak itu orang main. Berarti benong ada masih bukan soleh. Ada nak itu masuk. Beli, beli. Kapan ada nak melawan, nak dengar. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ngoyong, ngoyong. Kau benar kita. Mai malu, mai, mai. Minyak masa soleh, tekan marah benar melakukan. Sing apa ini? Eh, sing rabies. Sing rabies, mai, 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 mai. Kita nakal. Ada baik, baik, baik. Ini, ini, mai, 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 mai. Ya, dulu mungkin kilometer. Di, kita nang rauh, di sayang takeng. Dah, di semang ke peteng ada nang jasa penangkil, kan? Yo. Aku suruh mungkin kios sama aku dan suruh aku dulu negara. Suara tiga. Ngoyong di jemilahan. Untuk kita sangat kayu. Siapa itu yang kita kalian apa itu malah dikanangkan? Yo, jero sah aja deh, oh, sareng kali. Siapa sira kumaha iki? Dados yakin jero ragané. Aduh, kesamuan kena, ya, ya, keki sira rakyana. So, ada, ada, ada. Waduh, maruwénten ing panepis. Banyak. Boleh lebih kira. Banyak duit, Gusti. Apa nekang sida karyanta? Takon mati kan. Menapi napi wénten buana rauh ke mriki. Terus Ingsun dateng ing praya marang ing sira Nara. Wah, sira Nara Nata, amangguhaken kates. Duaning Ida Sang Prabu, Oh, mata madingakan Ida Sang Prabu Nata niki kadiaparan sudah tirani, lho. Ya, bener, celaka. Kak, itu orta. Tuh, yén mau gelem, tuh, kan mau orta. Sampun menanggung, kencung. Luwih yan mangkana, menawa kita tantang mawuruh, tan dadi wang-wane kumanjinga marang ri kanangkarang kepan. Nak mapan ini nak ada baga-baga né dadi bisi yang bona dura negara wong penepini sirin. Sing aluh kéné masuk macelep ke tongos tinggi ke kéné raga nawang. Né dadi celepang né sing dadi bela beli. Bah bener. Bomo mawalik begitu. Bomo, bomo, bomo. Wah, raga wang jero kang wang betul. Sangkaning bakti, ingsun amedek tangkil lawan sira Nara. Mangda macina bangun bakti titiang ring Sang Nara. Apan raga marasa dados panjak Ida, apa ya prasida badhe pondok, tau né atur anu mai itu? Bakti, pun. Luwih bakti itu sampun katiknan deka Sang Abudun. Pomo kita mawalik dulu. Nampi sangsingan Abudun lah. Baktin di Dewa Majeng. Ayo, sira. Ratriana Patih Jumalang. Ayo, Gusti Patih, sampun titiang alang-alang, titiang jaga tangkil. Jadi, itu memaksa. Ini benar nang saking. Oleh benar-benar boleh melibatkan. Ini tidak nang. Maya, Ratu Gusti, dados jak matios rasa manah titiang. Duaning muka baktinipun. Dan palungguh-palungguh Gusti, punapi mangkin budi kudung iwak. Ya, iya, gandeng ulun mawihaken ikan. Enak pamulih kamu gitu. Ya, cepok, cepok. Iyalah. Mau bawa ke tidak? Mau balik panjang bicara apa nak? Ini nak ada sengker, ini jolas ke main. Ingsun waduh. Yan tan marén apa katanya? Duaning tiang pinaka wadwa, nénten dados putra tangkil. Sing ja sing dadi ngangkil nek kok. Iki nak ada becik. Kok nyewa di puri sing dadi liwat, main. Apa pun ada, ya. Apa benar? Anu mau mangsakan yang krotan ini raja atas. Sikil. Wang pawis riantean cantik cantik kemudian. Dia mereka tekan main. Ya, ya, sakit pati sudah sana maweh ke kita. Enak Pak Bulik begitu. Nah, jadi jam raga kono jam mulih. Ini kuang sing kan gitu. Apa kelapa tuh? Ya, mamengkung. Wak wang jero bani-bani. Iya, ini enak kan kilo. Wak lawan lagi nangkil. Ayo, ini kan cuma. Ayo, kita pada si. Ayo, kita. jelék. Ayo, ya, kena. Boleh, boleh. Boleh, boleh. Kita main ya. Boleh, boleh. Sepaneng, sepaneng. Sepaneng asal tuh dahar. Udah mesepuk. Man, uyuh merasa kenyal. Duén uli beli pindah, nasi yang kena tedang. Eh, bujang madidih bungut dia, Dut. Hah? Dia cocok bungut dia. Oh, madidih bungut. Gusti, punapi duén uli niki? Nih, sa. Nih, sholat ya, Bu. Kéngkén melengak-melengok. Ada. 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 Ambil bangun. Kemo, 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 kemo. Itu dini mati. Kemo, kemo. Nih, masih sik gitu. Padah. Aduh, mati beli. Claudia. Aduh. Becik cang lima, enam. Hei. Wang pawitri luwih manis mukata nanging ati peti saya katuku. Dong sing mati salah, jegég muang nyainé ajak kena. Bobo, racun apa? Itu dateng ing kéné beberaya kawih karo sirus lan lain. Dot. Siapa itu nyai? Yén maka jatin mai jak pregana gata nagih mangkil ring Ida Sang Prabu. Iya, Patih Sugasana. Wes. Biasa begitu, ya, kecos kabehnya. Bedelik, ati macan, ya, dulu. Pedasan tuh. Enten pedas, pedas. Ingsun takon anolih pinaka sisian Desi Radia Janggawati. Oh. Mangga Gusti uning. Tiang ingkang tiang sisia Dia Janggawati. Maka ngaran Prana Cita. Hei, Bang Tawang, Prana Cita, ya, Prana Cita. Ini mandang Prana Cita. Ah, ini dia sampun menyak. Sini. Ya. Jani kéné arep kita angadu gunung sakti lawan Yai Atik. Yang kéné kok kéné paban ni. Ongkep diri bisa. Raka. Ya. Mauloh gatinku kaya mangké. Kenapa? Sira Jambawati, tanah. Sira menalih. Murid ipun Jambawati. Yan mangkana cetok kangkung kana kaprawiran. Yan sampun kesuang, kesuang. Wong pawisi bisa kang gitu. Sakit perayu. Aman sakit kena permangan sira narasingging widasa. Yan mangkana bulan beberayu kang gitu. Kita lihat ke kemau, ya. Yang tak sempat bau kiwa tengen pas ketiba kane iki kan. Hai, kasih dadi. Gue sekarang. Nah. Iya, iya, kita mau minum, kita mau tetap jadi. Idon jatuh mula nak perang lawan wong pawisi. Idon lawan lu. Nah, memang. Tunduk mesti. Gedé pisan Bayu. Mulih sih. Mulih, mulih sing mai. Ayo, apa nih, dah? Nggak boleh. Ya, kok sing kang mana? Jadi sing mana apa? Bang, aneh, Bang, ini. Duh, duh. Adi nyadang-nyadang. Boleh, boleh. Pak, boleh kita? Boleh. Buron tuh kinon marah. Nah, kencang sing. Boleh. Kaki mati. Langsung duit. Boleh, boleh. Jak boleh, kaki jak boleh. Boleh, nggak boleh, kok. Pak, boleh kita? Boleh. Boleh. Ya, kamu. Pak, boleh. Mapan sampun mauruh kaken ulun sira Jambawati. Nggih, Mas, ampun wénten singa. Sampun, sampun. Mangké tanah kenikanang bala petasraya. Sareng sikil nih. Senang, Bos. Sareng sikil nih. Terus, terus. Sareng sikil. Dan, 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 dan. Ambil tasnya, gandong tasnya. Ira Diah Jambawati. Apan ya tukar Paliwara kang kaliang bareng, sida tan sida, lampah sira pramajita. Sira Patih Sudarsana alang-alangi. Yan mangkene klasa kadikanang sesan. Patang suwata kadikanang sisya prasana. Nggih. Nanak wata kadikanang sayung kesan. Baik, baik. Mrangké maparak-maparak kita lawan sini pun. Nanak. Tulung, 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 sira kiwa, tulung, tulung, sira kiwa. Adi nengil sisia. Inggih Ratu, sampun sami yang paling Ratu. Ada nenek sisia pegau, takut orang. Ada sih kalau mancur ya. Aku nanak wajak ikanang sayung putra sami. Mangkianu abdian sini butuh paraya. Medek menangki lawan sini yang bertani. Biparaya kami tesih waru nugraha kang kadiang parani. Nah, aden-aden makejang-makejang, jani ring Ida Sasuhunan nunas ica ring Ida Hyang Betari nunas bantuan, ring apa sih? Tansah iring Ibu Ratu. Koryang tegak ngaine, koryang. Beneh, beneh tegak ngaine. Incem pun keneh ngaine, besiken keneh. Lakar ngastawa nglarang peniwus raya. Ayo, ayo. Kepada, kepada saya pariwara. Sini. Wakulun. Aduh. Aduh, sida, sida. Aduh, napa? Manusia. Siapa kang dasa namaku? Yo, ayo kita wani. Awak lo kadulen kaya pakai. Lawan. Wara kedua lawan sira yang yang. Wadian dimakan. Wadian. Singgih pakulun paduka Betara. Wala kasama kaki, apan yata permana, permata sira nakina. Omokok, dua yoga dina paduka Betara. Iya, iya, iki nurut kepaduannya. Sira nanak tiwas jamu pati. Medek menang pada paduka Betara. Aku dia kamu waktu. Sisya kesayangan. Banyak. Mangkin tumbal, sada bayu paring siwa. Sira ya. Mau ikut paring siwa. Ayo. Yo, yo, ya, aku cekak. Yo, tuh, makana sira. Sira nak ngani kopi para iyo. Ayo, panugrahan sira paduka Betara. Saksana Raja. Onyos kawin nugraha. Ngerniana arap-arap menang setiap jaman. Yata sida biji lakon ikanang geni maring seratuning awak kita. Ora musuk sebe. Sampun sira nakingan kerja paduka Betara. Sisya udah momen. Apa kita sampun beri paduka kita? Mangkin sira yang yang duduh malih. Aduh, padekan. Ya, tuni makan. Enak padu adam sida mantukan ku. Baru belikan nakal. Nanak sayung upara samu. Apan sampun kawinugraha panugrahan Gusti Hyang Wenang. Mangke sigra-sigra mijil akan tanah kawisakan. Lengkap kali tanah madarsa pura. Matemahan pamuyang para hasilem nilem. Makan kacamata. Aden-aden lo ajak kejangguan semua makan. Berjanji semua ini, nggak bisa tuh dah ya. Lo bisa bukan jaga tidak semua. Gitu. Pianak itu. Sokone nek nyai ngereng, inget nyai. Kau kan nyai nyama papat. Kapan sampun matemahan sahanan ikanang. Ikan wadah. Fungsi tanah kayangan Dalem Purbalaya, Dalem Cukup, Dalem Singa, Dalem Kadéwatan, muang Dalem Prabu. Oleh sana. Warurah lawan sira pandai kebetani. Yang Bhagawati, yang Bhagawati, yang Laksmi Wati, yang Betari Wati, yang Betari, bersama asung kuda lawan. Makanya. I don't speak English lah, you know lah. I just speak Cantonese lah. Cantonese lah, Chinese lah. I orang Malaysia, guys. Singapore lah. Wih, wih, wih. Cek, cek. Ini masih menunggu watangannya. Live lagi, live. Pasangan kembar. Aduh. Nah, Ayo, suksma antuk balasan kita berikutnya. Nanging sadurungné ledangan titiang malih ngiring Ida dané sareng sami. Nunas ica majeng ring Ratu sesuunan sané malingga-malingga mriki, tapi pakulun ring Pura Dalem Désa Adat Japet, punika taler ring Ida Ratu sesuunan sami sané malingga-malingga mriki. Malarapan antuk aturan pangastungkara. Om Swastiastu. Ida dané titiang sareng sami, ring galah tepengan sané mangkin, titiang pinaka paragina, pragina pangundangan ring sesolahan pecalonarang utawi tontonan calonarang. Sesolahan pinaka suluh, tontonan pinaka tuntunan. Ring dija-dija titiang ngayah, ring tepengan mangkin panggihin titiang akéh katah sané nonton sesolahan ilén-ilén calonarang wantah anak muda. Punika taler pelaku, penari, pengayah, katah anak muda. Napi maosang titiang sakadi punika? Niki pinaka cihna, niki pinaka bukti. Nanging ledangan sadurung titiang makuéh jagi pacang matur parindikan pacalonarangan. Minakadi jero mangku sané maraga suci sané suciang titiang. Ida Cokorda panglingsir puri kasarengan Raka Rai. Punika taler panglingsir titiang ring sajebag jagat Tegallalang. Taler para ida dané titiang sareng sami sané prasida rauh driki. Titiang pinaka pangayah iratu sesuunan titiang driki. Wantah nyarengin muputang nyangkepang sesolahan calonarang. Minakadi niki titiang wantah kajudi mangkin niki ngayah. Boya titiang sakti, boya titiang uning, boya ya titiang wikan. Santukan sakadi atur titiang wau, Bali puniki wantah prasida katamengin antuk seni, adat, tradisi, lan budaya sané berasaskan agama. Ten ida dané madué pinaka tambang, ten ida dané madué pinaka kubik, ten ida dané madué pinaka liter, sané anggén ida dané pangupa jiwa. Wantah seni, tradisi, dan budaya pinaka taksu Bali. Nika mawinan titiang marasa gargita santukan alit-alit mangkin kayun nonton, kayun dados pelaku. Ring galah sané puniki wénten tutukan pinaka anggén alit-alité sami bénjang lanturang agama dresta adat tradisi lan budaya iraga ring Bali. Ring ida dané titiang sareng sami. Minakadi sesolahan calonarang puniki nénten jagi pacang jangkep, yén nénten kadagingin bangké-bangkéan watangan. Bangké-bangké utawi watangan matah puniki pinaka simbol lascarya panjak ida dané asiki. Mawasta Nyoman Seneng panjak ida dané niki saking Sapat. Maka kalih niki panjak iratu saking Bitra mapesengan Déwa Rata niki watangan Bali sané viral ring TikTok. Niki pinaka simbol Pangubaktin titiang taler pangubaktin Ida Dané sareng sami. Ring kanjekan titiang riki ngaturang yadnya agung nénten ajerih. Jagi pacang ngamedalang nisané makata arta, prana, tenaga, napi malih jiwa pramanan titiang sareng sami. Sesolahan Calon Tunggal pinaka caru nyomia. Niki taler Ida purun dados caru. Sané ngayah dados watangan purun dados caru. Lascarya ten madué arta prana, jiwanipun katur ring Ida Ratu Sesuunan. Niki taler ngélingang ring Ida Dané titiang sareng sami. Calon arang, calon pinaka bakal arang. Sami Ida Dané pacang kapuput dados layon. Madué arta, madué prana, madué tahta lan harta. Bénjangan sami jagi mawali buka. Nika mawinan ampura titiang matur santukan ring galah sané mangkin titiang wantah pragina pangundangan. Minakadi wénten uning ngonék sahananing sastra utawi lontar, ampura. Santukan titiang kantun piuda. Titiang boya macetok, niki boya ajang ngadu kesaktian, ten wénten jatma sakti. Nanging sakti perlu, terpenting wantah kebijaksanaan. Patut nika pinaka sakti. Ring galah sané mangkin yadiastun sampun semeng. Titiang pinaka mangkin jagi pacang ngulemin ngundangin sané nglarang pangliakan, sané uning liak. Yén baosan tiang liak, lingga aksara utawi ling aksara, nglinggihan aksara. Nglinggihan daksa aksara, mamurda panca aksara, nemu tri aksara, ringkes dening éka aksara, manunggal ring ongkara sing. Yén rereh ring lontar, camra berang. Yén rereh ring lontar, sampian mas. Yén rereh ring lontar, tating mas. Yén rereh lontar, cung biru. Pangliakan niki wantah ilmu utama. Pangliakan niki wantah olah batin. Sira sané prasida nglinggiang aksara. Ngamedalang geni ring sapta geni, mamurti ring panca geni medal. Saking ubun-ubun, saking panyurian, saking krana, saking prana. Nanging yén ilmu pangliakan niki kanggén liwat dados ilmu jahat, tergantung sira nganggén. Ilmu pangliakan niki pantes kadi lémén, pantes kadi pistol. Yén polisi nganggon becik, nanging yén penjahat kaon. Nanging mangkin titiang ngundang, titiang ngulemin, minakadi wénten wikan, pelih ban ngalih pangéger, pelih ban ngalih panglaris, pelih ban ngalih panangkep, pelih ban ngalih kekebalan. Kadung nyaman, sepanan nyangsap. Dadi ban pangliakan. Mriki. Ajakan tingkatan liak wénten tetiga, pepitu undangannyané, 21 jangkepnyané. Yén mara bisa dadi kambing, mara bisa dadi bojog, mara bisa dadi bangkal nu di dasar. Demai. Percuma. Tingkatan ping kalih. ngalih mara bisa dadi Garuda Mas, mara dadi bisa Pudak Setegal, mara bisa dadi Jaka Tunggul. Nanging sedereng puput dados badé tumpang selikur. Mriki, yén ida dané purun mintonan sesuunan titiang secara niskala. Ring sekalané raris. Nanging ring sesuunan titiang ten mawates. Ida dané titiang sareng sami. Mangda nénten katah titiang matur, minakadi wénten parajana sané uning. Iwang titiang matur, iwang titiang ngonék daging sastra lontara. Titiang nunas geng rena pangampura. Nanging malih bos-bos, uluné sétra pinaka genah paling becik nakti. Rarisan. Malih bos ring margi rarisan. Wau sampun ring margi Taman Sari. Mangkin titiang kliap-kliap apa? Da joh. Mriki. Yén ten mrasidang mintonan mangkin titiang, ten mrasidang mintonan niki tukang gamel titiang dados mintonan. Ayo, ida dané titiang. Mangda sami prasida mamargi. Kirang langkung antuk titiang matur. Titiang nunas geng rena pangampura. Minakadi wénten malih bénjangan galah. Titiang malih tanggal 26, malih niki kasarengin Gases Bali jagi pacang ngayah. Amunika prasida titiang matur, ida dané titiang sareng sami. Jangkep nanging sampunang mintonan mangkin titiang ring sekala. Nggih, amunika jangkepan titiang wau titiang matur malarapan aturang pangastungkara. Mangkin sineb titiang antuk malarapan parama santi. Om Santi, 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 Santi. Ah, kayak. Didian. Didian. Nah, ini mana ya? Kanan. Ale, ale. Penabuh cara Agus Joti. Rambutmu itu loh, Mas. Mungkin megamel di sini siapa sih? Bangunan, bangunan. Suksma, tepuk tangan untuk penabuh sareng sami. Titiang boya ja pacang mintonin semeton sareng sami. Walaupun titiang bukan anggota DPR, tapi titiang berani mengundang. Iya. Wayang. Aduh, luar biasa. Akhirnya tahun lalu titiang ngayah Mama Loren. Silakan melinggih, melinggih aja, melinggih. Ampun ketemu kamar mandi. Mama Loren titiang melinggih, melinggih, melinggih. Mau sing lagai, bang lagai sing jumah sirep ya. Itu ada kan. Nah, tugas yang ngorder. Maka mangkin niki astungkara, Ida Betara majingak masueca, parkir ngelinggahang. Mudah-mudahan ten sabeh astungkara dan ampun sing kena ban gumine jani jujur. Wan jumah dangi hujan. Musim ndang bisa hujan. Inilah situasi Bali. Apakah cuaca yang salah atau kita yang kurang berhati-hati terhadap segala situasi yang ada di muka bumi? Ini yang ngoncalkan iraga sareng sami. Makanya iraga di Bali niki hidup dicangem pamargi kén leluhure pidan, konsepné dadua nami lan ngwerdi, apa ané katami lan kawerdiang. Da ngaé-ngaé. Bodo kéné, bodo kéné, tuh, kéné, nanggung, bin ngaé kéné, bin ngaé kéto. Maka hidup iraga ngaé-ngaé. Makanya ini halus sederhana. Madué pura, pura peraga. Nasi ca bareng-bareng. Umah nangin nak magenep. Jani hobi kerauhan. Ada ané hobi kerauhan barong, terus kéné lima. Terus kéné yang kerauhan barong, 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 barong apa ngorta gitu. Ada hobi ngerangda, ngerangda cerebusan tuh. Celuluk nerenak dini. Awan tilang jak celuluk ke di sini. Iraga payas kéwala jak uyak celuluk. Uling celuluk kepus pungset kadi celuluk purnawirawan ada. Apresiasiné hebat, hebat seken. Kéwala pang iraga seken melajah iraga di Bali, jangan sampai kita hanya milu-milu tetapi tidak tahu struktur dan fungsi secara benar. Ini kan bareng-bareng. Nggak ada yang temen, bukan, ada bina alit sana. Sangkol ini dulu. Cara ngiring sesuunan bener. Padahal konin metapel. Iraga ada tuh. Ini sing tahan ning ngencah, tuh ngencah, dan si WC 2 sulinggih. Umum. Di umum, mbak ke sulinggih lah tuh. Ini kemudian, "Pak, Pak, sulinggih, nggih, tiang betén ngencah, ada tuang." Tim sulinggih kan di kloset, raga asing sulinggih betén. Sing dadi memada-mada tuh. Ini melinggih, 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 melinggih. Melinggih, melinggih. Ngoyong kéngkén, wak ngigel ngoyong, ré. Tuh, mijeng apa banduk ini nih, coba kedap-kedap. Pejuang nih. Is, gaul nini jange lah. Sira sané wikan. Sejebak DPRD Kabupaten Gianyar. Pemegang hibah bantuan maupun perubahan. Genep jemak gaé. Berani mendaftar ke KPU payas sengap, salocang sing lah gaé. Iya mau payas keridian. Jadi ngundang, kayakné mondres bocah ngudiang jemak. Tuh, Betara. Nah, ikhlas yang pules, bener-bener tuh. Tapi niki astungkara, iraga kapica keselamatan kerayuan dirgahayu Republik Indonesia yang ke-78, semoga kemerdekaan senantiasa menjadi spirit iraga sareng sami. Leluhure pidan berjuang. Iraga kéngkén perjuangané? Jaga warisan leluhure ané tamiang pidan. Yang inget munyin i pekak pidan. Ngap. Pekak sing mekelin cai apa? Pelajaran. Cicing margi, cicing margi. Cicing margi dumun. Coba taruh dong. Udah, betul. Ini, cicing margi gedé dikit lagi. Masih ke utama mandala icén kiri margi. Ki Sidang JT, bro. Bingung pecalangan ada kan. Nak Sidang bekelat, kemudian Ki Sidang JT. Wih, mudi. Ayo, ayo. Sini deh. Ini. Cén margi, cén. Aget di pura nyingakné kéto, yén di rurungé nyingakné kéto, pingsan sama. Itu tenget di Bali. Coba karena di pura ramé ajak bisa raga bengong, bisa foto bahkan. Coba di rurungé tepuk kedidian. Bisa raga dead. Makanya tongosé ngranang kadang-kadang berbeda. Makanya iraga lan bareng-bareng nunas titiang sareng sami ngiring sareng-sareng wangiang napi sané patut kawangiang, sampun nyampahang sané sepatutné wangiang iraga sareng sami. Yén iraga nyampahang dué iragané, iraga akal ngelah dué ané campah. Titiang ngayah ngajak nyama pang ada ajak makengan iki bencoh san satu ini. Hari ini gue sama temen gue. Terima kasih ring sekaa gong alit-alit duéné, pimpinan Cokorda Ibah dan Cok Wah. Cok Wah masih. Itu Cokorda Ibah pengrajat, Cok Wah nabuh gitu. Nih, Bel, ayo Bel. Masih ngundang liak ya. Gue ngenep gaé DPR itu. Ih, megamen adi bungut balik. Ih, sering anggut kini. Gus Jody, rambutmu seperti iklan sampo Sunsilk. Bel, dada bang, dada bang, dada bang, dada bang. Kerasang mah gending. Udah nyaman uguk dia. Sing apa lo? Wis. Kana-kana ada ké Arjuna bungutné banyak. Liwat ngeluarnya nah. Itu sing dadi sing gitu ngajak sesama. Bungut benyah, bungutné man ngikih jit gé benyah, jit gé. Udah kikih ha. Ngéngén. Kosong-kosongan. Ah, tapi luar biasa. Sahabat memang tidak pernah kekurangan kreativitas. Luar biasa. Parkir kan di Kuala Lumpur. Nut tuh, Yan. Nyut, nyut, anak. Tapi kan luar biasa, dini bulan né acara upacara né madan tawur. Oh, bulan. Ini adalah Ada di empat yang gitu. Langsung ajak ke Bebalang. Iya. Kremasi itu. Kremasi gitu, nah. Oh. Padahal luar biasa, dini kasar bu Calonarang luar biasa, dini ngangkat teman yang tinggal main. Jelas demen. Tadi gitu. Bayah tuh. Siap tahu ngitung, Cio. Jadi seorang seniman tuh ngitung bayah lagi omong, Cio. Jadi sing. Tadi ngabén, ngabén, ngabén demen hati apa ngawang? Apa? Ini karena ini yadnya tawur nih, benar nih cerita main ben. Ha, bulan ini menyadar mana malam yadnya, tapi tetap semangat masyarakat apa karena? Apa? Bakti nih hidup ini hidup Betara sesuun yang mulai. Iya, ini mulai gitu. Ah, Tegalalang, Tedun, Pandowan, Cio. Era Ubud, Tegalalang, Puri, Tedun. Lén jak jumah, Cio. Iya. Calonarang bo keladi, bo latihan, buung bisa. Iya. Hau. Nah, boleh sih. Berarti kan kada orang do ci cuti kan do. Iya, kada. Bukan so, kada. Ya, begitu. Tapi kan ini hebat nih. Sesuatu makejang Tedun. Sesuatu nih. Pura, anu, bingin no. Luar bingin. Luar bingin dan ini mau belanja nih. Wih, lu wong sing apa yang ide bahasane to. Baru sadar. Oh, cangor tak ada. Mangkal ini sesuatu makejang Tedun. Kami Tedun. Ye, bibi sesuatu di luar bingin. Di keto dong kejang. Iya. Jo ben, Bu. Ah, bolo-bolo. Eh, bolo-bolo. Nih, bolo-bolo. Dija ben sesuun dia. Dah. Pura Bolo. Pura Mejan Agung. Nah, dia orang motor biasa. Cara balian aja aja. Dia sing bisa nining orang. Nyen don men. Oh, iya. Mesti dia tinggal anu balian gitu, kan? Biasa pidan cang kan biasa nak jumah cang itu asalnya nak ngah nak cenik. Hah? Balian ramane. Iya kan, dia. Luasang. Sira niki tumurun tiang né tiang. Tiang né. Bapak, bapak sing main né, bapak, bapak, matukulan bapak yang. Oh, ngeles sih. Gitu, becerugan bukan bapak cang mati kan kebalian maksudnya. Mun gitu? Balian, nah, kini bapak ulat mati tuh. Kan gara-gara ngesap mangkian. Lu sih, Ci, ngomong gitu, dia nggak mati, sing mau mangkian, dia malah nggak, Ci, naik. Sing gara-gara kan bapak gelem ajak cang ke rumah sakit, bukan tuh. Oh, gelem mau pancing ke rumah sakit? Oh, sesek ajak ke rumah sakit. Oh, berarti cenik rumah sakit ya? Maksudnya cenik. Oh, sesek orang gitu. Cing. Sesek kene. Wah, asma gitu ngomong. Saya bawa aja ke rumah sakit kan, bawa begitu ke rumah sakit kan, mati. Oh, mati? Mati, begitu kan kebalian terus. Oh, meluasang. Meluasang kebalian. Nah, di rumah jangan asal ada nak meluasang kebalian, genep lagi. Maksudnya? Aduh, bapa nak nungayah, nih di pura. Malu-malu kayak gitu di meluas itu, ya, cara tapanin kan meluas. Maksudnya? Yang meluas tuh kayak mau pejati. Mau pejati biasa. Oh. Pejati mesti sari 100. Oh. Terus yang sari. Begitu balian, si sira niki jangan kena hilang. Tadi hilang, dia lah rabu ibu. Langsung gua berani lima, lima, lima buah gini. Ya, singgih pakulun paduka Betara, Ratu Betara Sakti, Sawangkon Yagara. Ah. Oh, betedon dong. Sing, balian kiap. Tepuk kiap tuh betedon. Ah, nenek, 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 teko nenek, nenek. Nenek, bapak, bapak. Aduh. Oh, kokoan bapak dia. Balian, apa mau mati kokoan? Balian. Mana yang mana orang bapak nih, bapak sih, bapak. Sing mesaut ya bapak nih, bapak di bapak, bapak mau mati gitu. Aduh, bapak nak bawa waktu. Oh, bocah. Ngangkat. Nyong cucu teko. Apa takonan? Jam kuda landing pesawatnya tuh. Si Adi ewer gitu, jadi. Nah, iraga, sing ya ewer, iraga tak percaya hal yang mistis itu ada. Oh. Tetapi jangan mengada-ada. Waduh, kita ingat. Lu nak mati itu mesti takonang, lu mau mati, tapi takonang kan mulai ya kan. Iya, biasanya nak mati itu. Apa tuh? Paling ada sandal. Ayo, antara ning ada aja deh, aduh, ini apa? Pasti. Ini dori itu, oh, di sini mungkin gitu. Ini dori itu mulai ada gaya curug baru tuh. Ada nak kéto, nak nunas, nak perlu percaya, nggak ada nak orang seketika nak apa yang misi menang orang. Kalau bang, bang, bapa bagian putih kuning. Oh, cuma aja gitu, Bang. Ingin. Ah, bekelin bapa baju batik, kamben batik, udeng batik, nyen jangkep nyen nah, lukat bapa sekonden, sekonden majalan ke setrum, genep tage cang lu asang bapa aja itu. Ah, kini nyen, Po, panak-panak anak sing ada jumah di Sulawesi, konyangan. Dia mau genep tagih. Nah, bapak nagih sing apa gitu ya? Nah, uluk-uluk tuh. Gila ke Adi ada persis nganu bangsat gini, nah. Sing bangsat dan Iya bener ya, ada kena bener nih, jen, nah, bener nih, naik. Nah, mesti ngedo nih, jen, nah, ngejen, naik. Magenep tagih tuh misi baju batik, kaman batik lain buat man bapan cang tagih. Bin baju batik, Bang. Maka cina panak cang, cang losang panak tiang bong apa adan gitu. Nya adan Putu Kusuma Diharja gitu baliane. Mun adan bapaknya nih apa sing sing kanggo bong apa adan. Nyen adan ngenang bapak nengil balian jemak cang pejati mulih salah. Sangat cangsan tuh cang. Cang percaya ngajak hal spiritual tapi dan nggak ngucang adan apa kesugihan apa nu mitis tuh. Ada belanja ngelek-lek adan apa. Jadi cakep buat cuma. Wah, ini siapa cang? Ini sih gede ada siapa urusan sini lo? Itu dagau nih, Yan. Kan dagau sepon lo. Sepon styrofoam. Oh, sepon. Nah, kalau belajar nak kita menahan dagau di Bali, nah ada di madan adat, ada di madan apa budaya. Perlu raga melajah nih, cén, ada patut jalan nih, cén, sing. Nah, ketika hal yang tidak wajar, baru kita konsultasi. Jadi raga tuh pang sing bedek-bedek, ampura nih. Inggih. Bukannya raga melarang orang tuh perlu dan harus. Mana, inggih? Tetapi cén ané bener sakuang, cén ané bener takonang. Bu tawang ibu gelem. Bu gelem-geleman gitu, bin takon ke balian. Hah? Tapi yang ngawinang tiang gelem megadang gén, cik peteng. Begitu pis sing lah gelem lo. Oh, gitu? Ini cuma sana gitu, sedang liu, waduh, gitu. Masa? Anggalan nah hidup tuh cara jani, bon, yang sakit jantung, Pak. Sesek dia malu, padahal asam lambung. Cenik rumah sakit, eh? Ada ya? Sesek orang. Ya. Apa nih? Tahun lalu hujan. Sing nak asal bae Ida Betara Teduh, nak ciri kemakmuran tuh. Oh, gitu? Nggih. Nggih, nggih, makanya benar, benar. Kenehné becik sareng sami. Nah, makanya ya bang orang Ida Betara tedun napak pertiwi, Ratu Mas, Ratu Ayu, mas itu mas iya. Iya. Ciri air itu turun adalah ciri simbol kemakmuran. Kemakmuran. Jidang sarwa tumbuh mentik. Sajau. Gitu. Sajau. Anggal sejadi ijo ya mana nih, Gir? Gir? Pesuang baju, Gir. Ya bangsa ngaleng ci kena pak ujan. Wah, rubuh ci. Speaker mabungkus. Engkén rusak tadi bener tuh. Ngomong ci mal ci ngesel. Jadi aluh nah. Oh, lampu udah mati tuh. Eh, mulu sengaja mati ya. Pang tawangan tukang lampu hidup. Eh, Bu, Bu, hijau, Bu. Bu. Menyelamatkan sanggul. Nah, jadi nak beli nih ibu-ibu, ah. Ya, nah, nunas itu, yang cara nunas itu kan, oh, tunas nih. Mie mati nih. Nyén aja sini. Engkén. Oh, enggak, enggak. Coba tuh. Tes, tes. Oh, iya, iya, iya. Ulu-ulu saya. Iya. Ulu-ulu, ci, ulu sing bisa hidupan. Oh, susah sih hidup, nak kematian biasa. Ci, lu malah enggak, ci, nih. Engkén. Hidup celak dah malu. Iya, dengan dia. Engkén. Hidup malu apa celak malu? Celak malu hidup. Iya, sing hidup engkén sing celak. Ini malu. Hidup malu. Celak, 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 celak. Ya. Eh, yang hidup celak ci mati ya, Yan. Yang hidup celak mati. Mati. Biasanya cuma yang supaya hidup celakan berlanjut biasanya. Apa nih? Berlanjut. Saya orang Cina nang mi. Benar mi apa? Mi yang. Apa? Mi apa malu? Para berlanjut. Mi malu berlanjut nih. Maksudnya gini. Saya gelandang, gelandang. Bicara orang berlanjut ya. Nah, dia ngomong baik kan, Cing. Nah, Cing. Wis gegong, Cing, gegong aja dah, Bang, tuh. Iya. Iya. Coba. Oh, nih. Nah. Coba walik-walik, Cing, terus. Apa namanya? Ini. Duyung. Oh, jangan yang jalan lah. Nani? Nani? Latihan uling ngabulan latihan nih. Nah, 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 jadi. Bukannya buung sih semua tuh. Nah, saya kali tuh. Nah, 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 nah. Tiga lembol, itu semangat alit-alit. Wih, luar biasa. Semangat masyarakat. Saja. Jadi mau kisit itu nyenang. Nah, ciri kejap. Nah, saya tiga lembol. Ini kan saya mau gambar sebentar. Yang nas ring Segegong, Windu Kumara. Windu Kumara. Apa namanya? Bukan ya. Sama. Tapi rasane pada demen. Kidung akan. Pada adung. Adung sebelum. Pada adung. Pada adung. Pada adung. Pada adung. Udang poleng. Udang poleng. Nah, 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 nah. Yang nasi Segegong udang poleng. Mau lidah? Nggak belang niki buut kucit ini. Duna gitu. Si orang Arjuna cang bedak. Sahadu. Tinjau pertama nih Arjuna punya bija ada Arjuna buut benyah kata sih yo. Benyah ya buut ya. Au. Ah, kenyataan. Sing benyah jo. Engkén. Samrat. Oh, pasti itu. Alusan beda yang benyah sing terbentuk. Nah, kalau mau. Kenapa disebut samrat? Samrat itu tidak pada tempatnya gitu. Yang benyah itu yang tidak ada porsi dia. Yang dia masa jadi bungut cak otak gitu ya. Bungut, kan? Oh, dia jadi gigal, gigal, boy. Gigal, eh. Nah, cibo. Bo. Nah, cibo. Ibo. Nah, gigal. Nah. Gigal. Nah, cerewet sih, cerewet. Oh. Oh. Gigal. Gigal. Bukan apa. suwungnya. Bebuka ayah sing tanah. Matur kusuma sareng sami. Apa kusuma, ci suksma? Kesema. Suksma. Suksma. Sama. Suksma. Sama. Cing, cuy. Luk, ci. Iya, ci. Celuluk, ci. Suksma. Kusama. Dingehang munyin cang suksma. Kusama. Suksma. Sama. Cing, cing. Luk, ci. Iya, ci. Celuluk, ci. Suksma. Kusama. S U K. S U K. Dibaca suk. Suk. S M A. S M A. Dibaca sma. Sma. Suksma. Masuk SMA. Oh, sudah, Bang. Apa sih tawang si Ajal? Ah, kalau gini semangat tidak nanti senang sama. Tenang, Ci. Tumben ngatur ngayah ke Desa Sampat. Apa? Sampat. Sapat. Sapat. Oh, sap. Adi tumben. Boleh pikir pang dasa ci ke Sapat. Oh, cang sap terus. Makanya pang terus mikir ngayah main. Biasanya kan ini ngayah semangat jam 5. Bisa. Di Buling. Oh, Buling buka, oh. Buka enggak jam. Ah, sini aja. Tuh. Sini lihat motor Bulingnya. Ada ya? Di muka yang sini lihat motor. Sebelum mencelep main ini bojog. Oh, Buling bojog apa Buling? Buling celeng. Tadi juga udah. Weh, bola teman apa dia? Busan, saya agak terlambat, mereka. Saya terlambat ini. Pedang gue ini. Hah? Wah, ya orang tuh. Aduh, ini kalau aja pelot. Pelot. Api ini. Entah api, entah sumber cahaya. Pelot. Pelot. Api ya sumber cahaya itu apa bedanya? Apakah api itu punya cahaya? Api hujan, tetap gitu. Oh, ini enggak. Punya sumber cahaya apa sih? Api ya? Api, api. Ya, ada di mana itu? Udah sebelah. Bapak, siapa yang mau saya sih? Mikir apa? Siapa yang siapa? Lihat nih. Apa? Entah lihat, entah apa sebenarnya. Yang pulang kita melihat, ini sebelah cahaya ke dalam sampah. Amuah, cuak. Jangan. Tapi ya, ya. Orang seret. Ternyata motor Pasio. Ini motor. Orang bakaran cepat. Apa tuh motor Pasio? Motor Neo, Wayan Maha lah produk. Wayan Maha. Wayan Maha, Yamaha gitu nah. Oh, motor baru tuh. Oh. Coba beli. Gua beli kemarin enam. Ada enam. Uang main dulu. Ada sebuah. Pasio tuh. Pasio. Pasio. Cang barang ini yang kalau saya sebanding ngomong mobil mai. Bu pedawan ke penonton masih akeh, penonton masih akeh. Saja, saja. Film mai ke wah. Kalau cang mau montor cang lambat masih maro. Iya, iya, iya. Maro di daerah iya kan. Apa, mai? Oh, macet total. Tamu lu. Eh, jangan ada, jangan tamu lu. Ada sing kecelakaan. Kecelakaan sih. Coba sampean baik babak puri dong. Gede, gede, gede. Apa? Kecelakaan. Gede. Sing kisut, bek kisut, kisut. Kecelakaan. Tabrakan, tabrakan. Oh, itu nah orang kecelakaan. Makanya kita jang, Pak. Nah, sebelum yang Pak, yang ketiga ke Pura Dalem Sapat, Pak, yang margi. Cerita kok sini udah kecelakaan, Pak, yang lambat, yang buung, yang ninggal, Pak, apa belanja yang meni. Sing idang, Gus, niki wénten kecelakaan, nak ngakuin sing ada. Aduh, yén to dosa buung. Sang ide. Wah, miliar, tiang keluarga nih. Langsung buka jalannya. Becelap, Ci. Becelap. Onyong, terima kasih. Apa terima kasih, Ci? Konyang pincar gedé. Ada gedé. Ada nabrak cicing. Ada tabrakan? Cicing. Kunci aku. Keluarga. Kunci keluarga cicing. Mesti ngerti munyin cai? Di. Berarti cicing masih. Mas sebenarnya ngerti masih berarti. Jangan terlambat masih mana. Iya, kan? Mati motor. Oh, mati? Mati dan lancang main uling lor nih. Tadi bisa mati motornya? Lah, lengis ya. Bener, bener, dija, dija lah lengis. Di tangki ya. Sing, maksudnya motor ci lengis lah kan hijau. Coba di tangki lah, lah. Sing, kan ci mati motor ci. Mati motor. Kanan. Kanan. Nah, kau maksud ci nanan motor tuh uling hijau. Di samping. Jadi sing dia ngomong ci nah. Nanan motor uling hijau. Uling samping nak nanan uling belakang. Hijau motor ci mati. Di tongos lengis lah. Kau mau tongos lengis lah kan hijau. Di tangki. Kau bukan ci nanan. Nanan. Hijau ci nanan. Di samping. Sing. Coba ci nandan, kéné ci nandan. Yang di belakang nyogok adané. Ci nandan. Ini kalau motor cié. Mati. Mati. Ngisi lah. Oh, berarti motor cié kan telah ngisi mati. Lah ngisi. Mati, celap motor ke tangki ya. Buung motor cang mati. Buung, buung. Kalau culik kita kono motor. Masa aja dia mentakon jalanan motor, jalanan. Borang. Sing kita maksudnya lokasi ini di jauh kita maksud. Ci bos beripit. Ada nandan uli dia, apa dia itu lagi? Main. Main, uli. Nogok. Mana uli sampai? Nandan. Benar. Benar tuh. Ini benar sih, ini maksudnya. Mana? Mana? Uli dia. Motor dia mati, uli dija nandan. Uli dia. Sampai. Mana uli dia? Main. Mana uli? Norong. Bukan benar dong. Ini benar sih, dia mengerti kan ngomong masih. Maksudnya berapa uli lokasi dija lokasi nih. Lokasi itu mah tongol lagi setelah lokasi. Sing, motor sih kan mati, dija mati. Itu tongol lagi setelah tuh. Coba lagi setelah hijau. Tangki lagi setelah. Sing ngerti nih, si nandan motor kan? Oh, nandan. Uli dija nandan. Di samping. Wilayah ini Bojong. Ada sih wilayah Bojong, wilayah Bojong itu masih Polres. Ya, gue, si emosi gitu. Ya, ngono, aneh ngomong. Uli samping. Uli dia? Main. Oh, uli, uli. Nogok. Oh, si bapak. Si kéngkén icén sebenarnya ilon Cina. Saya menganalisa. Jelas. Saya tahu sing bener ya, Om Nyin, ya, sing orang wilayah nih. Bener ya, maksudnya ini mati nih jadi Ubud. Di Peliatan, atau di jadi Batubulan, bisa kan? Habis cin dan tuang mati motor cangé di Ubud, di Peliatan, kanggo aja kena motor cangé di cin. Kanggo tuh mati nih di jauh. Tongos lagi sih telat. Tuh paling bisa telat di jauh. Di tangki. Berarti motornya mencelap ke tangki. Sudah. Orang gue motornya mati. Sebelumnya aja mah bisa orang gitu, nak sepan-sepan. Nah, sepan-sepan, nah, kalau mendaftar mah yatnya gede gini. Lu Tabanan main baru. Oh, sing uling Tabanan? Tabanan telepon ya panitia. Oh? Jadi lagi masih ngap. Lewat ija, Ci? Lewat ija dan ini di Tegalalang ini, di Keliki ini. Oh, Keliki? Oh, ini jalan nuhun gitu tuh. Oh, di Payogan tuh. Ih, banget tuh. Banget tuh panitia gitu, Pak, yang sampun lewat di Payogan, hati-hati, Pak, datang di Kalimantan ngebel gitu. Mau gitu? Bel gitu, Pak, ampun di Payogan ya. Oh, ampun gitu. Mau ngebel. Eh, bocah girang. Ngebel. Ini motor. Kan bisi klakson. Ndit, ndit. Sengidang. Di sengidang. Borang sama gandeng. Milu balapan cuma setahun sih. Gluk-glukan cang. Weh, maksudnya, kalau telepon. Apa? Kalau telepon, saudara. Telepon. Apa sih yang dia kata sekarang? Nak gumi ini nak mula tengah, si pecah mati. Dija, gumi tengah. Tengah gumi Bali, rasa jengal tanah Bali itu nang orang tengah. Makanya nak Bali itu sulit bedanya, sing nawang tulisan. Tadi gitu? Iya, nak Bali itu nyastra dua, tapi sing mempublikasikan tulisan. Maksud sih, ingin? Dan si nepuk, jadi sampah beredar banyak di wilayah-wilayah. Iya, terjadi. Nepuk sih kan? Hah? Banjir bila-bilanya nih. Jadi bisa gitu. Jadi karena ngutang sampah ngawak. Padahal bisi tulisan dilarang buang sampah, masyarakat itu ngutang sampah. Ih, cuma aja bejit aja dong, jeng waduh di beringin. Borin aja suruh ngutang sampah, bejit aja tulis sampah kasar. Siapa yang buang sampah sini adalah anjing gitu, mani nu sing ngutang. Nah, jelema ya ngutang kan, nu ngutang. Maksudnya? Ayo anjing mana sing kemo ya. Nah, jelema biyen dia ngutang. Mani ini ben kayak tulisan, siapa yang buang sampah sini bangsat gitu. Sing masih nu masih ngutang. Ganti tulisannya. Ya kan? Kain poléng aku. Mas ciken. Oh. Kaput binginé jangin batu cenik jangin canang sari. Urin makecuh sing nyak, saya ngutang luluan. Tadi bisa ketawa. Gitu tenget. Oh, nak simbolisasi. Pantas oh jangin cang bingin cang kéné. Apa adané kain poléng. Apa pandan cenik leyuk jenak nasi cok gitu ci. Budaya slot nomor pesu gitu ada di mungkin. Slot apa mesti nomor? Ngenah aja sih jangan main slot. Eh, apa dia ada? Mapi, mapi, nawang judi, Ci. Nawang? Kesuwun, di dedung, dedung. Nama apa raos? Cek lagi, cek lagi. Cek. Oh. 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 Kalau lihat setengah jadi di kono. Uli seronggo liak. Ulap liak, ulap, ulap. Dia beli baju kéto, jaket di luar. Nyenak madan kok. Kok kamu murti lagi? Oh, gitu. Oh. Yang ané muka ada ciri khasnya. Dan di Dorin lihat. Ini tawang para bidan. Sila. Dia cekor kunci. Ngunci badan. Nak semayu. Dados satua ngelantara gumi ini di Midarso, anu madah kerupuk. Iya, adané. Midarso. Midarso. Ci pulas maro. Apa ci gumi? Jangan dibubur. Banyak gumi dini di madan di Midarso. Karena Ida Sang Prabu sungkan. Oh. Begitu ada nang ngaturang ajengan. Nah, tuh, Bu. Cicingé lantas nyokol ajengan. Mati, cicing. Mati, cicing. Beli. Suah mbok deh. Nak para suwet munduk lengah. Mister sama dan apa? Samrat. Itu punya gumi lan. Apa jadi? Oh, tinggal gitu nih. Han. Selah gumi. Selah kan sing lantas dapat nyenawang sisian yo di Jamawati punya ada mai. Ini bisa main nih. Ah. Cuk. Yang meriksa sesuatu misi ngiring-ngiring gini sih pecah. Pecah polisi pecah. Aman. Sementara aman. Aman, aman, aman. Ini yang Bali. Ibu aman, Bu. Ah, saya ada nih. Oke. Hah? Bicara. Nak mabuk. Oke. Oh, rezeki. Sing cari rezeki. Mencari. Dija, dija. Sing ada. Apa sih, apa sih? Cek, cek, cek. Ada. Sementara. Mana apa sih? Sini mau kenapa? Nah. Kau sih. Sementara apa? Sementara apa ya? Kalau banyak mau balik film horor. Oh, kita mau datang. Oke. Baru di Cek. Oh, sementara, sementara. Gila. Sing ada. Ada tuh, ada papan lawan dia. Sing ada, aman. Ada, sana, bos, sana. Hah? Aman, aman. Terlalu banyak mau balik horor. Itu apa dah, Beb? Yang beli mau balik film horor. Jo. Hijau. Oh. Terus, Pak. Jangan nih. Tadi. Mau palu bungut ya. Begini, Pak Lek. Nah, kenapa nih, Pak Lek? Adek, adek, adek. Adek, adiknya lu. wong bungut bentuk bungut aja munyiné kajer, kajer. Ah, kéné, Dék. Bener di. Oh, bahasa Jawa, ning Jawa tuh. Ah, Dék, aku takon karo kowe ya. Asalnya saking pundi? Apa nggih, nggih? Asalnya saking pundi? Panjenengan saking pundi? Oh, Oke, aku takon karo kowe lho. Iki lho, sing sampean iki ra ndorono rene. Iki saking pundi? Apa ora? Enggak. Bahasa Inggris aku. Jadi ya. Bahasa Jawa sing ngerti, bahasa Inggris, bahasa Inggris. Ini kalau ada teman dua ini. Oh, ini apa nih? Oh, yes, good, yes, good. Oh, bahasa Inggris sih bisa. Bahasa Inggris. Where are you from? Oh, ini dagang, bukan sampah, ini kok di sini. Banjar Sapat. Oh, Banjar Sapat. Oh. Where is Banjar Sapat? Apa, sorry? Where is Banjar Sapat? I don't know. Oh, kelihatannya Pak Dono dari gitu. Oh, yes, yes. Kelihatannya Pak Dono dari, yes, yes. Sapat is located in Gianyar Regency, you know? I know. Misalnya orang ci Dono, orang ci lengah ci. Ci orang. Ci orang kan. Sorry, sorry, sorry. Bah, ini uli-uli aja. Udah Sapat, udah. Tidak ngajak lihat, kita berdoa bawa sih. Hah? Nih, ci, lihat prematur sini. Boleh gedé lihat. Eh! Delem, boy. Eh, delem adanya. Sing ngoyong malu. Mone gedé lihat aja nih, jang di pengorengan ini jeruk telur dadar. Hei! Nyén nyi bani jika pat lepas. Nyén ni nadana delem. Eh, gini, Lem. Kudang botol nggak marak baru. Atau main gede. Eh, pelajaran bener iya malu nah. Ya tiba dan belajar di madan pengliang ke walau dasar ban gedang iri ati misi yang di madan dengki. Sing je pengliang dan ibu jani. Kenapa? Ibu madan penestian. Nah. Melendo. Melendo. Ya belajar pengliang na wenang mau kejang dadi belajar pengliang. Mapan tu madan darmo ici. Wenang ane madan belajar kewala ya nangon ibu sing bener-bener. Ni badane pebelajar madan gesti. Ni adan pebelajar madan ugig. Nah. Jadi gini, nang udiang ketujuan ci mai. Apa ni mai? Ngomong, ngomong, ngomong. Nah, ada utusan apa? Utusan saking panitia. Majelis. Awan sih ngomong. Utusan saking. Maaf ya. Apa catatan dunia lori itu? Ci banget catat arah emah ci. Apa catatan dunia lori nah? Ini utus mai. Ini utus mai. Minarsipura. Dija? Minarsipura. Midarsapura. Apa Minarsipura? Apa awak jalan bumi? Mani Walunata, Walunati ya kan ni? Memang. Jadi celuluk sing nagona satwa malu. Eh, delem. Mula temu dengan bangsa. Bang ngarak oyot boy. Eh, nyén ngorahin mai, nyén ngutus mai, anu madan ka gumi Midarsa. Dia Jambawati. Jambawati. Di belakang, sah, pada dia ni. Jadi ngoto biasa deh. Nggak catet makutang ya sih urusan jacang apa? Eh, dia Midarsi. Eh, jani tetujon ci apa mai? Ngujang mai? Bukan anu madan Kediri Raja. Ada! Wéh. Ada! Kediri Raja. Aduh. Nih, satua ada sing Kediri. Yén kéné uno ci Ayu Ting Ting, cing. Salah alamat, ci mai. Aduh. Kamu ni ngudiang, yo buku, ci. Yo udah cakep, ci. Yo beli. Masalah, masalahné besi salah alamat. Ci ngigel ngajak jelekontong mah, ci kor napi ajak tukang sound system. Makanya ajak tukang minum arak, ujung-ujungnya ngenceh, ci. Yén ci naé mayah gumi Kediri, cang sing perlu pedih, karena cang sing lah tukang gumi Kediri, cang sing nawang dija Kediri to. Yén. Ini apa? Takon, takon. Takon, takon, takon. Dulu apa? Ini nggak mati. Ini apa ini mati? Aduh, celuluk sing nawang alamat. Jalan sih kita. Celuluk kan bayar, belum, belum. Iya. Sudah pengantar paket, salah kirim paket, polone mai. Lah, ke gua ke gumi Kediri. Yén ci dadi tukang antar COD, merugi total perusahaan. Acang. Saya di dalam. Yo, yo, malu. Lantas hilang polone lo. Oh, bisa. Nak sing dini yang ngigel bener, eh? Hah? Nak gumi Kediri itu tongos lén. Gimana dong? Yo, kemana lah? Dia mau takon apa mau bule? Ya, Cang, ya, antos ini, ya, bungkus payah. Apa? Eh, enggak! Né bo gumi, alih gumi, panawan. Saja bo orang. Yo, jeg kadi manusa né paling jadi mau peminah, kadi rasa celuluk paling alih alam. Sama orang tua. Hah? Saya sekian menakon aja dulu nih. Dija wak ngigel sebenarnya? Lelamat sebenarnya ini, Boy. Ini ternyata ngigel ini, kan? Dija. Itu Raju di jagat Galalang Kaler. Hah? Nah, oh, nyén kan nyatuang jadi nah. Lanjut. Nah, nah, mudah-mudahan Kéné, nah. Rama ci sehat, Mas. Nah, nah, masih cang ibu pang seger. Eh, ngoyong kelu. Benain malu kemulannya pasti salah alamat ci kaya mati, nah. Bo, bo, bo dalam. Hati, hati. Eh, dalam. Kéné. Né suba calonarang apa marut ladi? Ngerti sih, Cak, sebenarnya. Bos seger nih, di wali yang pelihara. Apa? Jadi kéné carané, yang liu liak mai kesasar, raga dadi pilih sasaran. Pancing raga dadi sasaran. Lan, panggil, lan. Tadi Iya, iya, patenya. Iya, belum mesti nawang, Ji. Dadi Gusti Patih. Oh, iya. Hei, jalan. Saya, saya. Yuk. Oh, jadi ngoyo. Nah, masih ini terus nih. Iya, sering jalan ke jalan. Ini nampak tuh nih pemborosan. Iya, iya. Ah, aduh. Ini semua di Karang Kepatihan, tagil, tagil. Aduh, Gusti Patih. Aduh, Dewa Ratu. Nyah, jaga dari kiri minak 10. Terus mau, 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 Gusti Patih. Inggih, kurus, kurus. Kandang Pelemadu. Utang dia dalam beri surung dia. Sang Hyang Dewa Kala. Sang Hyang Dewantara. Tiang suwilit bénjangan Ida Sang Hyang Baskara Dipati. Menawa bata takut, ketuun perlu bawaan pun sira. Inggih, inggih. Lakariana gajah lancing ya tetun. Wah. Sing ada bani. Inggih, bani. Bani. Gusti Patih gajah lancing. Aku demi Tuhan ya. Iya Dipati Oyeng Widarsapura. Nah, pinaka ané madan adipati dini di jagat Midarsapura sing Kediri. Pelayan dina jah tuaking sambel. Iya liluk-liluk lawan celaka di lemah keruang. Oh, inggih, inggih, inggih. Ya. Betul, betul, durus, durus, titiang parekan sampun sayaga. Cecingak, cecingak, dumun cecingak. Iya, dia kandung kandung kami. Inggih, inggih, inggih. Celaka bakal waktu ini. Titiang sampun parekan mangku tiga. Iya. Hei. Iya. Ya. Yé. Sampun, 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 sampun. Uli sapa biji kunci? Lakalian gajah lancing kayu mati. Wih. Inggih, inggih, di sampun, sampun, jangan. Wah, nunggu Gusti Patih gajah lancing kadi mangkin. Kadiang punapa yata menawa katon ri tekat. Sayuwakti kapinawa kawinan Palungguh. Iya, iya, ningani kamen akena yata gati di kandang Tuhan. Iya, jagat. Iya, nu menawa katon ri tekat. Sumawe kelawan pun sira kalian pati. Runyen ini tepuk sih. Iya, dereng sejeronan buana, wangulio Sang Hyang Adipati Palungguh Gusti. Satu wilian Sang Adipati. Nggih. Sang Angrasa Wasita yata wonten ing. Patut. Ya. Iya. Ayo, ingani konunaning palian. Sampun sayaga, ngadang sumedang Palungguh Gusti. Yayan kapinda-pinda. Nggih. Ya, metaken yata wonten ing samudra. Wah. Yan di tengahing samudra tan bina kadi pangadeg ida Hyang Waruna angaran. Sakluwirnian Sang Waruna. Sang Anguwasa nguwasi kanang kuwateking samudra kabeh. Awa. Awa, awa. Yang. Iya, iya, andingane kamen akhirnya ya nomor urut ning tuntung ning Parwat. Di muncak gunung, eh? Di muncak gunung, eh? Ida Sang Hyang Pasupati. Lai, Ida Sang Hyang Pasupati. Sakluwirnian Sang Hyang Pasupati. Inggih, patau. Sang Angraksa Wasita yata wonten ing Parwat. Inggih. Sida yata matangian kateka-teka samudra. Matangian sida ja kala gunung yata di kekanan. Dados iki nika kawéntenan ané madan ané gunung tekén ané madan segara, ditu lantas ada ané manunggal ané madan Segara Gunung. Iya, iya, teka dina ari kaping ulun. Pinaka dosing pamukyaning Sénapati. Oh, pinaka pamukyan Ida Sang Maraga Sénapati. Sida ngwawa sangkaning saking segara kantos ka gunung. Iya, iya, teka pinaka srana. Iya, ayu makan yata gati di kandang protyo. Oh, ngawe ayu yata gati di kandang. Ya. Nggih. Lama kali tan madauh yata gati di kandang pakeman. Inggih. Lok singgelo, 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 singgelo. Ulil mantuah, Nggih, yan koning sama kan olena kena pada lumari, so. Iya, tangian, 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 begitu. Gai, gai. Iya, jeduh, jeduh, jeduh. Dua aduh, dua aduh. Iya, iya, semawa. Dua aduh, semawa. Ya. Ya. Giring, giring, giring. Ya. Iya, tinggungan, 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 tinggungan. Kakang Mang, Kakang Mang, Kakang Mang. Iya, tinggungan. Berkuda. Iya. Apa kali ini, Kak? Iya. Iya. Sekarang dia kapul keruk tuh. Wah, ceduh. Masa duluan dua. Iya, iya. Semawa. Duluan semawa. Wah, Dah, mulai Gusti Patih cara culuk mara. Salah alamat, ya. Sekarang, sekarang. Mangko dia keluar, dia sing mengalah. Titiang, titiang saya tuh, baru gua kunci mati deh. Ya, ya, ya. Luh, singgih paduan lungguh. Alih-alihan baju kongos, nah. Bapak Nawang. Ira genu rasa lawan sira celaka makruan. Yén wénten raris mangkin, prasida raris genu rasa matimbang sareng parekan ketiga. Ya. Celaka. Nggih. Yan tian luir katetel yatu gati di kandang mas takut. Napi sané mawinan, nah? Dados rasa baat, Prabu Ratu sampun napi? Mapan riwusana rentek sanyan sira. Sirang kakut, Rakriyana Patih Sudarsana. Inggih, ampun. Kénten, Del, bawa jana ida rakan dané. Gusti Patih Sudarsana. Lamakané situ, yanuda yaya deki sirang gajah lancip. Gumandiné sida ngutus anaké buka ida kai mangkin. Lamakané situ, iya mula yaya pun sira diah Jambawati. Sing ada nggih, ngundang anu madang diah Jambawati. Napi mawinan sapunika? Mapan tan surun-surun pusir. Iya ngawe kas malu, rang-rang-rang yatu berwonten ing buah. Mapan sing suud-suud, bikas laksanané sané tan patut ngamatiang anak sing ngelah belet, setata ngaé kabiaparan. Mapan setata dusta ya tukang budi. Mapan bobot nyén paling sanang itu. Dudu to sing ratu luwih. Pocol kesenguh sang maraga ratu luwih. Wah, sing saja. Sing saja. Mapan momo angkara yang gede, setata ngliput yang kebara wonten ing sariran. Nyapa kadi aku? Momo berjalan. Momo lantas. Mapan abdian pun sediak Jambawati. Lamakane sida angwasa ngwasita yata marwa dening mengko. Tetujuané apa? Diah Jambawati pangidang wasang ané madan gumi. Udah 10. Aw. Abdian sira lamakane pinaka ratu maka ratu yata marwa dening. Ya bang ada nak nyambane ya kone ratu ninan ratu to. Ratu misi inan to. Inan pradnyan, inan luwih, inan wisésa kita kenal. Kalau demen moboh. Tuh. Yata maka nimitanian. Tan surut-surut pusira. Kéngkén ke carané, kéngkén ke panabeti. Lamakane sida pejah sira nata yata marwa dening Darsapura. Betul, Bu Yani. Kepasilane ngedenang. Oh. Kewala mekena pang kesengguh dadi raja, pang kesengguh dadi ratu. Nah. Kewala sing saja cara laksana. Ah. Nitya semaya, Ah. nitya wacana, nitya laksana. Dot ngisi gumi, cén ané menghalangi, kematian. Kali Sengara yang nomor ning bidang 10. Né, bo madan Kali Sengara, Bel. Ponangkan bayo. Tan kekening wilang, parabda mengkene marwa ning bidang 10. Sing kena ban kene, Jok. Enak, bayo. Wah, kumcurakan tu prasamu. Iya, Gusti Patih. Lamakane tan menawa yata gati di kandang pakeman. Kasih lo, nyén aku ané macan ke bawah. Ayo, kayen lingsiran kaku. Lamakane sida sadina né mangke juga. Inggih. Ing ulun lamakane sida lumujug yata marwa Wismanira. Diah Jambawati. Kéto menika rakan dané, jeg kénkén ja, jeg bené madan galahné jani né, pang jeg kema, jeg kema, ke umahné madan Diah Jambawati. Ya, iya, niki sirang patih natan mapilih yata pun. Wah. Iya, iya, satria, sing pilih kuasa. Ngiring-ngiring dané jeg pokokné jani kemo sing milih liwasa. Jujur, sing kasih ngadu. Pocol orang kesatria. Iya, iya, tan situ. Oh, niwak banget. Dos ning sudarmaning kasinatria ya, Tos. Yan sing mula ngidang ané madan niwak sajeroning pamargin sang kesatria. Adi ampun apa pinaka dos sing kasinatria maru tamu. Misadia pejah ya nomor wajah. Bani ané madan mati di gumi. Suka duka sama kerja. Patuh, tak ada suka, ada duka, patuh, asrah. Jaya, jaya labu ya tukang labu. Menang, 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 kalah aja. Kagak aja pokoknya patuh. Iya, iya, teko di luar ke kami kalau mati. Wiparayana aporan tanding lawan Pusetiah Jambuan. Jadi pokoknya pokoknya ada dia. Oh, dia ngeramang menang, dia ngeramang kalah. Intinya siap. Siap. Wah, sing. Lurus, lurus, Gusti Patih. Madangi, Bu, madangi. Bu. Bu, madangi. Iya, dari lampah kunciran gajah lancip. Kaget apa margin itu sang gajah lancip. Sahur, sahur. Mengok pengelolo yadon nagel sapisan. Elok meno, ada cepok. Cepok. Kolap tu ya tu mau dari Wisman pun sedia. Sakit dengar di rumah ni, pada dia, dia bawa. Sama Wati. Iya, dia karuro ya tukang Wisman itu. Kalau saya serem, rumah. Serem. Mau dibawa. Suat Wisman ni marga raja ya. Kita cara rumah ya isingo. Iya, diastun mengkene ya tu ke kanan dia. Iya, kene kesejatiane. Iya, iya, teki siram gajah lancip, wajuring kapak najan mundur ya tu kan. Bakal makiring. Bedik sing jejah. Iya. Jambawati begini. Jambawati. Judul dosing wang nista begitu. Mula sajan-sajan nista nak begitu. Mapan agung ya tukang dosan. Mapan gedé, nyembelih ni. Mangke yatno yatno agung jiwa pramana tu. Mana, mana, mana? Ya. Ya. Alon-alon, alon-alon Gusti Patih. Masai kalintang matur kamu alon-alon. Jamur. Jangan dulu pecah. Yang pada, Bang, Gusti Patih, pada, Bang. Iya, ratu di badan. Ratu sing anu di bawah ratu di badan, Bang. Wah, mati. Mati. Mati, nih. Tadi aku napok langsung tegak dah. Demen bobok, kéné. Sing makrisik itu. Pokoknya lain yang nyet bareng. Ada semua mati. Muncul. Wah, mau tepuk ya. Kali maulid pusir. Lu masih hidup. Iya, cuma bener witagel pusir. Saja mula sakti nih. Wonder wah. Prapta ring kéné. Wéh, ada jelema selapat-selapat. Lumayan. Sawitnyan tan sida jenek kalungguh, tan sida jenek katuru. Sila Diah Jambawati. Jongé ngawinang sing luung tegak, sing luung sirep benerné Diah Jambawati. Menawa kita yata ngambil-ngambil saking urip, rikanan sira Diah Jambawati. Dong cai teka dini ngédéngang kawisésan di umah waké Diah Jambawati. Oh, wani kita anekak dadanku, anuak ikanan dadanku. Wéh, apa gandang jai bani mai? Nuwuk tangkah waké dadan sira. Ya, apa, apa, apa? Kita ada tanya, apa mau tangian sira rakyat patih wani anuak kita di kalane ngaduru makana. Matakon anak buka déwa ngudiang laging bani nuak dadan déwa di kalane pada sira beda, oh. Menawa tan mawuruh begitu. Miring di singsal ke rumah satu. Mirip sing kena ban dija mirip belih, hé. Hei. Hei. Jambawati begitu. Jambawati begitu. Wang Pawesti nirto sakulungan jalil begitu. Mula nak luh di madan nisto. Jalil. Wah, ada tukang suntik kali dah. Jadi upemen upe kedua orang. Mapan tan surut-surut gitu. Wani wakakan gas malu ya tuh baru dari bidang sepuluh. Sing suut-suut naé né madan gas malu penyah gumi tuh. Bilet-bilet gitu ngéko dayu lamakané situ Amara Jaya sirang natu. Kéwan bapa buat né madan ngéko dayu bang indang né matiak-matiak. Anu Sang Prabu. Au. Iya tuh pertanyaan agung kang dosa tuh. Tuh, ngawé gedé belih. Ada berapa? Inggih. Gajah. Lembut kita. Inggih. Sama-sama juga kelawan kakanda Sira Patih Sudarsana. Maka apa? Nyaman-nyaman gajah lain. Patuh cara bikas belin cainé Sudarsana. Opat, Prapta ingkene mawe patutan lawan Diah Jambawati. Dia main ngemang pitutur cara nguntungang uyah ke pasih, cai. Turun kopak ke kanan sebaguaran. Hari ini muda begitu. Konen pet paban si mubut cekuh nu cai. Yén kita arep piatu, atemung duit, mawali, masaja-aja lawan paketuan tenang. Yén dot lakar yén tokang kapisan pocol, mulih malu pelajaran pepelajaran seken, ngidih ajak guru iki. Sapisanan juga, tuan teh guru teh kinen merangkena. Yén ngidang kayang guru ci ajak main. Wah! Nantang bayu begitu, hei! Wih, nantang bayu nih. Jambawati begitu. Jambawati! Saturung sida luwir sanyan sida Ratu, natan maudi yaya tiki sirang pati. Cekap! Yadiastun I Ngulon angapasken panyakit kéné. Satria, sing kasengata tinular tekap di ulun. Jak titik yén sing mula mati ké sing mulih. Kacau. Harus mati. Kena satria. Kacau. Luir samudra pirokan kawisayaja. Kéngkén linggah pasih kesaktiané. Iya, iya, tingki Mahaméru pinaka pakarjatinnya. Wah, cigel. Yan mangkana lah, cihna akena ikanang wejaja. Lah, bobo, bobo, pada temu kakena. Buktiang, buktiang, pang nak saja cara pitutur cainé, buktiang. Pira kawisayan kerja? Lah, sing kena. Jak pada mah Gusti Patih. Napi malih jados Gusti Patih? Merebat aja ngamuk. Ya. Ada, Bang? Ya. Alon-alon. Saling. Ampun, Pak, ini Gusti Patih. Lawan. Uling kita Panung Sawiji. Anu buah. Loro setri 15 begitu. Aja kon berarti. Ambarawati ada. Wong sisian sira diajamu. Mrene, mrene. Artinya kekalih sekolah. Yang udah lu ngomong karya. Nanging, ring di maker Luar sana ada makabelan. Enak pon merangkit pedak menagih lawan sila. Oh, belum. Enak, enak, pelayan anak tu. Lawan sira yang Nene. Mageruang sanak sira Diah Jambawati makabelan. Merampil, merampil, merampil. Mrene, mrene parek lawan sira punca. Mrene. Saturan makro. Siap. Mageruang sangat begitu. Uli sampunian sida tumedun luir kaya mangkin. Loh, enak pada lungguh pipraya, ada tali, lawan sira mageruan, ada lungguh. Sira sang ruaning catur sanak enak pada tumedun. Ratu King Marajaya. Yan samangkana enak kalungguh kita lungguh, panca kagena risa pemikir sira sang panca salah. Luar wijil sira sisya prasabuang raksa pinuang. Apan sira yang ibu, an layak-layak sisya. Wah, belum yang iya. Wah, tak kejap palat. Doang, doang, ajak, ngajak sisya. Nanda. Pada sisan kumakabehan. Papan mingkene Sri Putra kemarin Pandu. Loh, enak mangke pada erana kena wala sampun kena suksekal parikana ngantuk. Peparane. Wiparaya angrangsuk kunang pucani marikaran setra. Wajah pada ciga-ciga. Wah, enak peparang-peparang tumut lawan silik. Waduh, lemak sana berjalan sini. Adi apa patut sira? Wah, yon koning manang kana ngadeg kita mari kanang purwan. Nanda. Wan, lumaris, lumaris, mungkin lumaris. Oh, anakku semua sari. Sampun yan pada-pada ngelarang kadi kana. Enak mangké pepada. Waduh, dadi panas. Ngapuan sama-sama ya. Sampun wusan napak kiri, napak kanan sini. Wanggaran sukunan putari. Lah enak mangké ya. Boleh keluar balik kanan kaya. Sombong keluar satu lagi balik. Sama kali dah pada baru. Lu mau kembali sama aku.